taʻanga homau taulanga. Hala paini tuka fakamatala, hono nifiloa mo e faingataʻa, nonoa ʻa tava ke fai ʻana, vei tatalo mo e ʻotu heilala. Hala paini tuka fakamatala, hono nifiloa mo e faingataʻa, nonoa ʻa tava ke fai ʻana, vei tatalo mo e ʻotu heilala. ʻE Uisa ē, ʻe Uisa ē, hono fakapō, hono fakapō ʻa Maʻasi mo hono fuʻu loto. Ka neongo, ka neongo ʻene tō, ʻene tō, naʻa maʻunga ki he Taipoʻou Ono. Naʻe tuku, naʻe tuku e fonua, e fonua ʻe Tupou ʻo Haʻapai ki ʻolunga, ke maluʻi, ke maluʻi mei ʻolunga, mei ʻolunga ʻa Tonga ni ʻo fai ʻo tuputupuʻa. ʻUtulaina ʻo Tumatanga, mo Takau Noveka Fakautanga, matangi mālie ko homau ʻofaʻanga. ʻUtukalongalu ko e hakeʻanga, ʻUtulaina ʻo Tumatanga, mo Takau Noveka Fakautanga, matangi mālie ko homau ʻofaʻanga. ʻUtukalongalu ko e hakeʻanga. Ei. ʻE Uisa ē, ʻe Uisa ē, hono fakapō, hono fakapō ʻa Maʻasi mo hono fuʻu loto. Ka neongo, ka neongo ʻene tō, ʻene tō, naʻa maʻunga ki he Taipoʻou Ono. Naʻe tuku, naʻe tuku e fonua, e fonua ʻe Tupou ʻo Haʻapai ki ʻolunga, ke maluʻi, ke maluʻi mei ʻolunga, mei ʻolunga ʻa Tonga ni ʻo fai ʻo tuputupuʻa. Lelea mo e vai ko Mokotu, ko e fangu e lolo ʻa Halaevalu, Sia ko Kafoa ʻa Loʻitalau, Lose ʻo Fataisituʻa ʻo Fatu. Lelea mo e vai ko Mokotu, ko e fangu e lolo ʻa Halaevalu, Sia ko Kafoa ʻa Loʻitalau, Lose ʻo Fataisituʻa ʻo Fatu. ʻE Uisa ē, ʻe Uisa ē, hono fakapō, hono fakapō ʻa Maʻasi mo hono fuʻu loto. Ka neongo, ka neongo ʻene tō, ʻene tō, naʻa maʻunga ki he Taipoʻou Ono. Naʻe tuku, naʻe tuku e fonua, e fonua ʻe Tupou ʻo Haʻapai ki ʻolunga, ke maluʻi, ke maluʻi mei ʻolunga, mei ʻolunga ʻa Tonga ni ʻo fai ʻo tuputupuʻa. Ko e kole ke u hūfanga muʻa he talamalu e fonua mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni. Talangata ʻe Teofa ʻi ki tuʻa mamaʻo kae ʻatā ke fakahoko atu hoʻomou polokalama ko ia Fatufonua Foʻou ki he uike ni. ʻA ia ʻoku mai heni pea mo e fakafofonga pea mei Vavaʻu Lahi, neongo ko e ʻaho ʻalotāmaki ʻaupito eni ʻi Vavaʻu Lahi, ka ʻoku ma feinga pē ke talitali ke maʻu ha kiʻi faingamālie lava ke fakatalanoa ki ai ʻi he houa ni. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou fetuʻutaki mai, mo mou ʻeke mai ko e ʻuhinga mou tatali mai ki heʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni, ko e ʻuhinga ʻoku mou fie fanongo ki he fakafofonga pea mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e kemipeini ko ia ʻi Vavaʻu 14, ʻamanaki ke fakahoko ko ia ʻa e fili Fale Alea ʻi he Tuʻapulelulu ko ia ʻo e uike ni. Toe pē kiʻi lau ʻaho atu pē mei heni neongo e ʻalotāmaki, pea fakahoko leva ʻe he kāinga ko eni ʻo Vavaʻu 14 ʻenau fili ko hai ʻa e fakafofonga ko ia te nau fili ki Fale Alea ke ne fetongi ʻa e ʻEiki Minisitā Mālōlō kuo ne folau atu ki tuʻapuleʻanga. ʻI heʻene pehē, ʻoku ou fiefia ke talitali lelei, talitali loto māfana kimoutolu kotoa pē ki heʻetau polokalama ʻi he houa ni. Fiefia foki ke talitali lelei e fakafofonga pea mei Vavaʻu, Paula Piveni Piko, mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni ē Piveni, pea mālō e ngāue mei hena. Fēfē hake, neongo e fuʻu ʻaho ʻalotāmaki ko eni ka ʻoku ou ʻilo ko e kamataʻanga eni e uike, ko e Sāpate foki ʻaneafi lava pē naʻe fai mālō lelei, ka ʻoku fēfē hake ki he ʻaho ni ē Piveni? ʻIo, mālō ʻaupito Solo, ē? ʻIo, ʻoku Kole atu pē ke hūfanga atu pē he fakatapu. Ka ta kiʻi feinga atu pē he voisi. Ko ia. Ko e hangē ko fakatalanoa ko e ʻaho ua lahi. Talu ni ʻoku hā mai mei he pō lele mei he pō ko eni ko eni toki ʻafua pē. Pea ʻoku ʻoatu pē fakamālō ki he faingamālie. Ka ko ia, ko e ʻaho ni, ʻikai ke toe lava fai ha ō ki ha feituʻu. ʻO talu pē ʻemau foki mai mei motu he pō Tokonaki. ʻO pē ki he ngaahi maʻuʻanga kelesi ʻaneafi. Ka kia au ia he ko e anga ʻeku sio he taimi ni kuo ʻosi. Manatuʻi ko e kemipeini ia ʻoku ʻosi hono taimi ʻona he ʻapongipongi. Ko ʻene ava pē 9 he pongipongi Pulelulu, ʻoku toʻo kātoa e ʻū meʻa fakakemipeini ia mei he ngaahi poster ʻo aʻu ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fakapipiki holo heni. Ko ia. Ka ko ia. Ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni ia ʻoku ʻosi fiemālie au ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e kemipeini. Tukuange ʻa he meesi ʻa e ʻOtua pea mo ʻene fokotuʻutuʻu he toenga atu ia ko eni. Ko ia. Ko e tuʻu foki he taimi ni ʻe Piveni ʻoku mahino ʻi heʻene tuʻu ko ē he taimi ni ko e hangē ko hoʻo lau ʻoku ke ʻosi falala ko ē he taimi ni ko e ngaahi ko e ʻalotāmaki ʻoku ʻikai ke lava ke mou ngāueʻaki he foʻi ʻaho ʻe ua ko eni ʻoku toe. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ke falala pē ko e ngaahi kemipeini ko eni kuo mou ʻosi fakahoko, pea tukuange leva ki he kakai ko e hā e fili ko ē te nau fakahoko, pea ko e tokotaha ia ʻe hū ki Fale Alea. Ko e vahaʻa taimi ko eni naʻa mou lava atu ai, ko e ʻiloʻi naʻa mou ʻi hena pea mo e fakafofonga ko Tongatapu 10, fakafofonga mālōlō ko ē ʻo Tongatapu ʻUluaki. ʻI hoʻomou takai holo ko ē vakai ki he ngaahi kemipeini, naʻe anga fēfē hoʻo vakai ki he kāinga ko eni ʻi Vavaʻu 14? ʻOku nau keep up mo e ʻū meʻa ko eni ʻoku hoko fakapolitikale ʻi Tonga pe ʻoku ʻikai ke nau fuʻu loko fanongo letiō nautolu ke nau ʻiloʻi e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi Tongatapu? Ko ia ē Solo ē. Ko e kau foki eni ia he kemipeini taimi nounou. Ko e lēsisita foki naʻe fai ia he ʻaho 23, 24 ʻo ʻEpeleli ē. Pea toki mahino ai ē, naʻe toki mahino pē kanititeiti ia ʻa e fakafofonga ko eni ʻoku maama atu ē. He foʻi māhina pē ko eni ʻe taha. Ko ia. Ka ko e toenga kau fakafofonga naʻa nau ʻosi ʻilo pē ʻa e taimi ʻa e maʻu he minisitā moʻui mālōlō ʻa e fatongia ko ē ʻi Filipaini. Ko ia. Pea nau kamata leva ʻenau kemipeini ʻanautolu. Pea naʻe moʻoni pē ia he naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fakakaukau ia ki he fakafofonga ko eni. ʻO hangē ko ʻeku lau, ko e fakatalanoa ko ē mei he minisitā moʻui mālōlō. Kapau pē naʻa ne ʻiloʻi ʻe lele ʻa e homa taʻokete. Naʻe mei ʻalu ai pē ia he naʻe kiʻi haʻu ia ʻi Tīsema ʻo fakamālō ki hono kāinga e falala naʻa nau ʻange ki ai, ka ko eni ko e faingamālie ʻoku ava mai ia mei Manila ke hiki atu ia ki ai he. Ka naʻe mei lava pē ʻo ʻalu mo e mataʻokete ʻo kole ke ʻomai ki heʻenau falala ke ne fakaʻosi ʻene tēmi he. Ka kiate au naʻe ʻikai ke pehē foki ʻa e ngaahi fakakaukau ke pehē ko e ʻuhinga naʻe toki tupu koso pē fakakaukau ia. He mahino kia au he mau tālangaʻi ngaahi lao fefeka ʻi Fale Alea pea. Ka naʻa ku fai mai pē feinga ki he kau politiki he fonua ni, mo e vāhenga ni, ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie. ʻO meʻa pē naʻa ma iku ki ai, ko e kole ki ai ke ʻalu ʻo lēsisita, kae ʻoua leva kuo mahino e lēsisita, he naʻe teʻeki ke mahino ia kia mautolu ko hai fuʻu ʻoku lele. Pea kapau leva ʻe ʻi ai ha taha he kau kanititeiti ʻoku mahuʻinga ia ke puleʻi lelei ʻa e tukuhau e fonua ʻo hangē ko e fakatala, hangē ko e taukave ʻoku ou fai Fale Alea, kapau te ne hanga ʻo fakahoko mai, ʻe faingofua pē ke withdraw, ē. ʻA ia naʻe ʻuhinga pehē pē. Ko e maumau naʻe ʻosi ʻa e meʻa naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha taha. Naʻa mau hanga tuʻuaki, pe ʻi ai ha taha ʻe fiengāue fakataha pea mo kimautolu ke puleʻi lelei e tukuhau e fonua. Meʻapango ko e mau kau, ko e kau kanititeiti ko ia naʻe ʻikai ke nau, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe interest ke puleʻi lelei. Ka ke hā mai pē nautolu. ʻo lele pē he anga ʻenau fakakaukau, mo e anga meʻa ʻoku nau interest ai. Pea ka kiate au ko e meʻa mālie ia, he ko e, ʻikai ke, so tau nofo ko eni he taimi ni pea tau pehē, hā e ʻuhinga naʻe hoko ai e foʻi meʻa ko eni he lao ko eni, he lao ko eni ʻa e hearsay, ē. Hā e meʻa naʻe hoko ai, pea tuli au he foʻi ʻaho pē ko ē taha, ke ne hanga kimuʻa ia pea tāpuni e lēsisita, ē. ʻIkai ke, ko e anga pē ʻetau fakasivesiva, mo ʻetau fakakaukau, ka ko e anga e fakakaukau ko ē he ʻaho ni. Anga e fakakaukau ko ē he ʻaho ni. Naʻe mei palopalema lahi ʻa e movement ke puleʻi lelei, kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe candidate, ē? So naʻe mei lele nōmolo pē foʻi meʻa ē, ko e foʻi toko tolu ko ē naʻe ʻomai, ko e ʻomai pē ia heʻenau fanga foʻi tuitui pē ma. ʻIkai ke, ko ʻene aʻu mai ki he ʻaho ni ʻe Solo, ko e anga ko ē ʻeku sio ʻaku ia. ʻOsi hoku ivi, ʻosi hoku poto, ʻosi hoku meʻa kotoa pē, ʻosi ia. Ko e toenga ko eni, ko e meesi pē ia pea mo e faitotonu e kakai ke nau fili. ʻIkai ke u toe lava au ʻo toe fakakaukaua, ʻo toe mamaʻo ange he tuʻunga ko ē he taimi ni. Ka kiate au kuo ʻosi fiemālie pē au ia au pē. Ko ia. Ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ko ē hoʻomou kemipeini, ʻi hoʻomou takai holo ko ia he ngaahi, kiʻi taimi nounou ko eni naʻa mou aʻu atu ai ki Vavaʻu 14, ʻi hoʻomou takai holo ko ia, naʻa mou fetaulaki ai mo e ngaahi kemipeini kehe, ʻoku ou ʻilo ʻoku toko fā foki ʻa e kau kanititeiti. Naʻe fai haʻamou feʻiloaki ai mo e ngaahi kau kemipeini kehe pe naʻe... Ko e, ʻikai. ʻA ia naʻa ku toki tau mai pē ʻe Solo he uike kuo ʻosi. Ko ia. Uike atu. ʻA ia ko e tāpuni pē Fale Alea pea u haʻu leva he uike kuo ʻosi. ʻA ia ko e foʻi uike kakato ia ʻane kuo ʻosi, ka ko e toenga uike ni. ʻA ia ʻoku mau foki he ʻOtu Motu 24 he pō ʻapongipongi. Ē? Mau foki, ʻa ia ko e lava pē ia foʻi uike taha. Uike taha mo e konga. Ka u hangē ko ʻeku lau, ʻoku meʻapango ko e taimi naʻa mau ō mai ai mautolu, ʻikai ke, hangē ʻoku tolo momoko holo pē ʻa e kau kemipeini heni. Tatau pē ʻo hū holo he ngaahi ʻapi mo e ngaahi faikava. Naʻa mautolu pē naʻa mau toki ō mai ʻo langa e kemipeini ke invite nautolu ki ha faʻahinga holo pe ko ha faʻahinga feituʻu ke lava ʻo talanoaʻi ai e kaveinga ke puleʻi lelei e fonua he. Ko ʻeku fanongo ko ē heni ki he ngaahi kemipeini ko ē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ke. Nau tatau kotoa pē, ko e tolotolo holo pē he. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kaveinga ia, ko e ō pē ʻo talaange mou ō mai mautolu ke mau hū ki loto te mau fakatafe mai monūʻia. Foʻi silo tatau pē ʻoku naʻe ngāueʻaki ʻi Tonga he ngaahi fili siʻi ko eni. Ko ia. Kae kehe, ʻoku ʻi ai pē ʻeku falala ki he maama e kakai. He ko e mau takai atu, ko ʻaneafi naʻa mau ʻalu ki motu. Ko ia. Motu kehekehe ʻe ono naʻa mau lava ʻo afe ai ʻo lue ai. Ko e anga ʻeku fanongo, ʻoku talanoa pē he kakai ʻoku nau fanongo letiō. Ko ʻeku fanongo atu pē au ko ē ʻoku nau talanoa mai ʻoku nau fanongo letiō, ʻoku ou fiemālie au ia. Ka ko e meʻa lahi pē naʻa ku loto au ke ʻalu e fakafofonga, e kanititeiti ko ē ʻoku mau ʻalu, ʻe ʻalu ʻo sio ki he tuʻunga fiemaʻu vivili e kakai, ē. Ko ia. Manatuʻi ko e, ʻoku taʻokete ʻoku naʻe fiemālie pē ia, fiefia pē ia heʻene moʻui, ē. Fafanga ʻene fanga pulu, mo ʻene faamahi, mo ʻene ngaahi mīsini palau, fiemālie pē. Ka ko au naʻa ku hanga ʻo kole ke feilaulauʻi atu ha ngaahi meʻa. He koeʻuhi ko e tuʻunga pelepelengesi mo e faingataʻa ʻoku ʻi ai ʻa e hala fononga e fonua, ē. Ko ia. Pea ko e ʻuhinga pē ia. He ko hono moʻoni ʻe Solo naʻe kau pē hoku taʻokete au ko ē naʻe minisitā moʻui he faingataʻaʻia. He anga ʻema fononga mai Fale Alea. He manatuʻi foki naʻa ma taimi kehekehe. Toki hū atu he 2022. Pea te ke fakamoʻoni pē koe ki ai, pea fakamoʻoni pē ki ai ʻa e kau fanongo ia mo e kakai kotoa pē. Naʻa ku toki hū atu au ia ʻo toki folahi atu e foʻi dimension foʻou ia. Naʻe ʻikai pē ke anga ki ai Fale Alea ia pe ueʻi ha taha e faʻahinga fakakaukau ko ia. Ke taliui pea ke puleʻi lelei, ē. Pea ko e konga lahi ʻene faingataʻaʻia. ʻO aʻu pē ia ʻo ne kole mai, ke ʻoange hano faingamālie, kae tohi ia ki he. Teʻeki ai ke hoko foki ha meʻa pehē ia Solo. Ke ʻi ai ha minisitā ʻa e fakafisi. Pe toe tohi ia ki ha ngāue kehe ange. He ʻoku hangē e kau minisitā ia heni ko ʻenau minisitā pē ʻo nau lele ai pē ka lele ko ʻenau mate pē. Ka ʻikai ke, ko ʻene fuofua hoko ʻanai. Fuofua hoko ʻanai he ʻuhinga naʻa ne hanga ia ʻo mahinoʻi e kaveinga ko ē ʻoku hū ko ē mo ia. Ka koeʻuhi kuo ʻosi fihia ia he fokotuʻu e puleʻanga. Pea naʻe ʻuhinga lelei pē kiate au ʻene hanga ʻene fakakaukau. He ʻoku ou manatuʻi au ia ʻeku ʻalu atu ʻo toʻo atu ʻi Haʻateiho. ʻOku ʻi ai e kiʻi tangataʻeiki vaivai ko hono hingoa ko Hopo Teumohenga. ʻOsi tala mai pē ia ia he mafetaulaki pē, Piveni, he ʻikai te u fili au ia koe. Ko hono ʻuhinga he te u fai hala au ki hoku ʻOtua. He ʻoku lolotonga ʻaloʻalo ia he kanititeiti ʻe taha ʻoku ma fakatōlele ki he sea ko ē Fale Alea. ʻA ia ko ʻene fakakaukau ʻoku fai hala ki hono ʻOtua kapau ʻe ʻalu ʻo ʻaloʻalo ha taha kehe, pea haʻu ia ʻo fili ha taha kehe. Pea ko ʻene fakalea mai ko ē kia au naʻe pehē. Ka ko hoku hoa ʻoku fanongo letiō, ʻoku mahino ʻoku fili ia koe. Ka ko e meʻa naʻa nau lava liliu ʻa e fakakaukau ʻa e tangataʻeiki ni. He taimi ko ē naʻe lele mau kiʻi polokalama fakamaama he efiafi. Pea u hanga leva ʻo fakalea fokotuʻu ki ai ʻo pehē ni. Neongo ʻoku mou faʻiteliha ke mou fakahoko homou fili ka ʻoku ʻikai ke mou tauʻatāina. ʻOku ʻikai ke mou tauʻatāina he ʻuhinga ko eni. He ko e taʻu 21 pē ʻoku ngofua ke haʻu ʻo kasi ʻene pāloti. Ē, ʻo ʻai ʻene fili. Ka ko e taʻu 21 ʻoku fai ki ʻolunga ko e peseti pē ʻeni ʻe 50 e population. Ko e toʻu tangata ko ē ki lalo ai he taʻu 21, ʻoku toe peseti ʻe 50 mo ia. Pea ʻoku fakaongoongo mai ʻenau kahaʻu ʻanautolu ki he meesi mo e faitotonu homou fili. Kapau ʻe fakapotopoto homou fili, ʻo ʻikai fili ha ngaahi makatuʻunga siokita, ʻe inu he toʻu tangata hoko e melie ko ia. Pea kapau te mou fili siokita, ʻo muimui he ngaahi palōmesi mo ha meʻa ʻoku foaki, mo ha meʻa ʻoku tufa atu. Ko e kanongatāmaki homou fili taʻefaitotonu ko ia, ʻe fua ʻe te nau inu ʻenautolu hono nunuʻa. ʻA ia pea ko ʻeku fakamalanga ko ē ʻa ia pea mafuli mai leva e tangataʻeiki ko eni ʻo ʻalu leva ʻo fakafoki ʻene poupou ki he kanititeiti ko ē ka haʻu ʻo poupou ka. Ko ʻeku sio ko ē ko ʻeku taʻokete, naʻe ongoʻi ʻoku faingataʻaʻia, ongoʻi pē ia ʻe fai hala ia kapau te ne lavakiʻi ʻa e kau minisitā naʻa nau fengāueʻaki mai mei talu mei he 2021, ē. Toki hū atu foki au ia ʻo ʻoatu e ʻū meʻa ko ē. ʻA ia pea ko e anga ko ē ʻeku sio ki ai he fakapotopoto taha, ke mavahe, ē. Ko e taimi ko ē naʻa mau lele mai he vote of no confidence. Pea lava pē ia ʻo sio. Pea naʻa ku fakatalotalo atu pē meʻa ko eni. Manatuʻi ʻe Solo ne te, talu e tuʻu ʻa e Potungāue WHO ia. Ko e foʻi position ko eni ʻoku ʻalu ki ai hoku taʻokete. Teʻeki ai ke occupy ia ʻe ha taha mei he Pasifiki, pe ko Tonga ni, ē? ʻA ia naʻe, ko ʻene ʻasi mai e foʻi matapā ko ē naʻa ma ʻosi, naʻa ku fakakaukau pē ʻoku impossible. Impossible ia he anga ʻeku fakakaukau ke ne maʻu. Ē? Ka ko e anga ʻeku fakakaukau, ʻoku fakaʻatā ia ʻi he fokotuʻutuʻu pē ʻa e ʻOtua. Ke mavahe atu ia. ʻOku ʻi ai pē tāpuaki ia ʻo ʻete fai moʻoni pē ki he anga ʻete maʻusia, ki he meʻa ʻoku te, ʻa ia ko ʻeku sio ia. Naʻe ʻikai ke corrupt ia. Ke hangē ko e meʻa ko eni. Ka ko ʻene fihia ai he ko nautolu naʻa nau fokotuʻutuʻu e puleʻanga. Pea ko e hoko ko eni ʻū meʻa ko eni. Ka naʻa ku ʻamanaki pē au te u maʻu ha taha. he kau kanititeiti. Ka ko e talu ʻemau tuʻuaki. ʻO haʻu ko ē ke mahino ʻe tāpuni ai he uike tatau pē. ʻO tā mai leva ko e taʻokete ke ʻalu ʻo lēsisita, he faingofua pē hano withdraw ia. Kapau ʻe ʻasi mai ha taha he kau. He ko hono moʻoni eni te u tala atu e meʻa ko eni ē Solo. Kapau ʻi ai ha taha ʻoku pole ke haʻu ki Fale Alea, ʻoku ʻuhinga lelei kiate au ke ʻuluaki fanongo Fale Alea. Ke ne mahino e meʻa ʻoku hoko ʻi Fale Alea, ē? Pea ko e tuʻu ko ē ʻa Fale Alea he ʻaho ni, ʻoku vaʻa ua pē. Ko e vaʻa e puleʻanga, mo e vaʻa ʻa eni ko ē ʻoku ou taukave ke puleʻi lelei. Ē, mo sivisiviʻi e puleʻanga. Ko e meʻa pango, ko e kātoa e foʻi kau fakafofonga ko eni ʻoku nau ō mai ʻo pole ki he fatongia. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe fetuʻutaki. ʻA ia ʻoku mahino leva kiate au ʻoku ʻikai ke nau mahuʻinga ia nautolu ke puleʻi lelei. Takitaha ō pē ki he takitaha ʻoku ne fonu. Pea ko e meʻa pango mālie ē naʻe ʻasi mai kiate au ke kole ko e taʻokete ke lēsisita. He fakaʻuta ange kapau naʻe ʻikai ke lēsisita. ʻIkai toe ʻi ai haku soisi ʻaku ia. Ē, ʻai te mau tuku ai pē ke ō mai ai pē takitaha ʻoku ne fonu. Pea toe faingataʻa ange ai ngāue ʻi Fale Alea. Ka ko e anga ia e fakakaukau ʻa e motuʻa ni. Ko ia, tau ʻosi ke tau liliu Piveni he 2010. Naʻe maʻu leva ʻa e hū leva ki Fale Alea, Lisate ʻAkolo. Pea aʻu mai ko ē ki he 2014, fili he 2017, fili he 2021, maʻu kātoa ia ʻe Saia Piukala, ho taʻokete. ʻA ia, ko ʻene tuʻu ko ē ʻa Vavaʻu 14, ko e foʻi fili siʻi ko eni, ko e fetongi ia, ko e kumi ha kanititeiti ke ne fetongi ko ē ʻa Saia Piukala. ʻA ia ko ʻene tuʻu ʻana ko eni ʻoku teʻeki ai ke tau pehē ʻoku ngalo atu he kāinga ia. Ko e taʻu hokohoko e fili lalahi ʻe tolu ʻenau fili pē ʻa Saia Piukala ke hoko ko honau fakafofonga. Pea ko eni kuo mou ʻalu atu ko eni, pea mo e fakafofonga, ʻo ʻalu atu kia nautolu. ʻI hoʻo ongoʻi ko hoʻomou ʻalu atu ko eni mo Tinitale, ʻoku ʻi ai ha faingataʻaʻia ai ʻi he kakai, pe ʻoku nau holomui, pe ʻoku nau kei tuʻu maʻu pē nautolu ʻi he ngaahi poupou naʻa nau fai kia Saia. Ko e moʻoni foki au, ko e meʻa faingataʻa ko e loto e tangata, ē. ʻOku puli pē foki. ʻOku ʻohake kātoa pē. Taha e ngaahi ʻengikolo, taha e ngaahi ʻengikolo ko e, ʻikai ke ngalo ʻa Saia kia nautolu. Taha e ʻengikolo, nau pē, mau fanongo Fale Alea atu pē mei Tonga ni, mei Vavaʻu ni. Ē, ʻa ia ʻoku ʻi ai kātoa pē ʻū meʻa ko ē. Pea ʻi ai pē mo e ʻū ʻengikolo, ko e tamasiʻi ʻaonga ʻi nai ka mautolu he anga ʻemau nofo, ē. ʻA ia, ko hono fakamāopoopo mo ʻene lau ko ē, ʻa e meʻa ko e three in one, ē. Foʻi vote ʻe taha ʻoku maʻu ai e toko tolu. Ē, ko e tāpuaki ʻa Vavaʻu 14, ko e anga pē ʻeku sio. Ē. ʻOku ʻi ai mo ha kanititeiti ʻi he toenga ʻe toko tolu ko ē, ko e kanititeiti ia. ʻOku ou manatu he fili ko ē ʻa Tongatapu 10. Naʻe ʻi ai e kanititeiti ʻa e puleʻanga naʻe ʻoatu ʻene kau minisitā mo e kau fakafofonga Fale Alea, nau ō ʻo fai holo he kemipeini. ʻOku ke fanongo pe ʻoku ke sio ʻi Vavaʻu na, ʻoku ʻi ai ha kanititeiti ʻa e puleʻanga kuo nau fili ki Fale Alea ʻi he fili ko eni? ʻIo, ʻoku ou fakatokangaʻi hifo he mau fetakai holo ko eni he ō kemipeini. ʻOku kemipeini ʻa e puleʻanga he fakafofonga ko eni fika tolu ko eni mei Longomapu, ē, meia Muʻale ʻo Tunuku. ʻA ia ko e pule ko e Lulutai, pea mo e minisitā ko eni ʻa e Economic Development, ē, mei Vavaʻu 16. ʻA ia ko e, kia au ko ʻeku sio ē Solo ko e fili ko eni, it's a two-way race. Ko e fili pē ʻi he fakafofonga ko ia ʻa e puleʻanga, pea mo e fakafofonga ko eni ʻa e PATOA, ē, ʻa eni ʻoku fakafofonga ia te ʻoku taʻokete. ʻA ia, kia au, tonu ke toe faingofua ange fili e kakai. He ko e fakafofonga ke ʻalu ʻo tuʻu fakataha, pea mo kimautolu, ke taukave ke puleʻi lelei, pe ko e fakafofonga ke ʻalu ki he puleʻanga ke hokohoko atu ʻenau administration ko eni lolotonga, ē. Ka ʻoku ʻi ai foki e meʻa ʻoku totonu ke fakatokangaʻi ʻe he kakai. ʻUluaki, ʻoku ʻi heni ʻEne ʻAfio ʻi Vavaʻu ni, Pea ʻoku ou fanongo ʻoku ui mai fakataha tokoni ke fai mai ki heni he uike ni. Ē? Ko e fetōkehekeheʻaki eni pea mo e puleʻanga e ʻaho. Ē? ʻA ia ko ʻeku sio ke fakapotopoto e fakakaukau ʻa Vavaʻu. Pe ʻoku nau loto ke fili ha kanititeiti ke ʻalu ʻo poupou ki he puleʻanga. ʻOku nau tuʻu fehangahangai pea mo ʻEne ʻAfio. Ka kātoa e ʻū meʻa ko eni te tau lava pē ʻo toki tala he meʻa ko eni, ē. He ko e talu ʻemau tuʻu taufetuli mai ki he ngaahi puleʻi kovi e tukuhau, hangē ko e meʻa ko eni e airline. Naʻa ku ongoʻi ʻaupito ʻa ʻeku anga ʻeku sio. Ko e CEO eni ko ē ʻo e Lulutai. ʻOku lāunga e kakai ʻo e fonua ni. ʻOku ʻikai ke ongoʻi ʻe ia ʻoku kiʻi mā heʻene haʻu ʻo teke mai fakafofonga ko eni mei Longomapu, ē. He ʻeku sio pē ko ē, he hangē kiate au ʻenau fakakaukau vale pē kakai. They don't know anything, ē. Kae kehe, ʻū meʻa kātoa ko eni te tau toki fakamāʻoni kātoa pē ki ai ʻaho 28. Ka ko e meʻa pango ē anga ʻeku sio. ʻOku, Piveni, ʻoku ʻi ai e niʻihi heni ʻoku nau kiʻi kole mai pea ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ʻe malava pe ʻikai. Ko ʻenau kole pē pe ʻe lava he konga kimui fakaʻosi, ofi atu ki he ʻosi e polokalama ke nau kiʻi fanongo atu ha kiʻi miniti ʻe ua ke kiʻi lea mai fakafofonga kia nautolu, ke nau fanongo atu ki hono leʻo. Ka ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ʻoku ofi hena pe ʻoku ʻosi ʻalu e fakafofonga ia ʻo fai ʻene toa tutoa. Ka kehe, ka ko hoko atu ki heʻeta polokalama ē Piveni. Ko ʻene tuʻu ko ē ʻoku ʻi ai e fakafofonga ʻo e puleʻanga. ʻOku ʻi ai e kanititeiti ʻa e puleʻanga. ʻOku toe ʻi ai ha talanoa foki ko Tini Tale naʻa ke kole ki ai ke hū ko e ʻuhinga ke puleʻi lelei e fonua. Ka ʻoku toe ʻi ai ha kanititeiti kehe ʻa Patoa ia ki he, ne teke ia Temokalati, ʻoku ʻikai ke teke ia puleʻi lelei ka ʻoku fotu ia. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha kanititeiti ia heni. Ko ia. ʻE teke he Patoa pe ko e Temokalati. Kātoa e kau kanititeiti ʻe toko fā, kanititeiti ʻe tolu kehe. Nau takitaha ʻo tolo momoko holo pē nautolu ia. Ko ʻeku fakaʻekeʻeke atu he kau faikava he taimi ko ē ʻa e pe ko e hā e kaveinga ʻoku nau ō mai mo ia. Ko e tala mai pē ke nau ō ʻo fakatafe mai mo Nuʻuia mo. Ke mau hū ki Fale Alea ka mau toki ō mai ʻo toki talanoa atu mo toki fokotuʻutuʻu mo e kakai. ʻA ia ʻoku natula pehē pē, ē? Ka ko e mālie foki, he ko coincidence, ē? Coincide foki ʻa e Sāpate ko eni naʻe toki ʻosi he Sāpate Paame, ē? Ka ko e feinga foki, ko fakamatala foki ʻi he ngaahi dimension kehekehe. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻa e fola paame mo hiva hosana kakai. Ko e ʻuhinga ko e ʻasi. He pau hanga fakahoa kau kanititeiti ko e ngaahi fanga fuʻu ʻasi pē nautolu. ʻOku ʻikai ko e poini nautolu. Ko nautolu ko e meʻangāue pē. Ka ʻoku mahuʻinga leva ke nau hanga fakasio ʻa e kaveinga ʻoku nau ō mai mo ia, ʻoku hili mai honau tuʻa. Ke hangē ko e fakakaukau ko e Sāpate Paame. Naʻe ʻi ai e tuʻi, ngaahi tuʻi, pe ko e tamasiʻi ko Sīsū, naʻe heka he ʻasi. ʻA ia ko e feinga ko ē ke u ʻeke atu, ko hai ʻoku heka mai he tuʻa ʻa e kau kanititeiti ʻoku ʻuhinga ʻene taukaveʻi he fale. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia. ʻO pehē atu, ʻoku ʻuhinga lelei kia moutolu ke mou fola paame ai, pea mo hiva hosana ai. Ē? ʻA ia ko e fakatalanoa pehē foki he ko e ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ko e, he ko e, hangē ko hoku taʻokete. ʻOku ʻikai ko hoku taʻokete ʻoku ia ʻoku mahuʻinga he ʻīsiu ni. Ko e kaveinga ko ē ʻoku hili mai hono tuʻa. Ke tau hokohoko fekumi, ke puleʻi lelei tukuhau e fonua. Kiate au ko e meʻa ia ʻoku totonu ke fai ai ʻa e fola paame mo e hiva hosana, ʻa e kaveinga, ē? Ka ʻoku ʻikai ko e tino e tangata, ē? He ko e taha foki e meʻa naʻa nau hanga fakatonga ʻi Fale Alea, tā ʻoku ʻikai ke ʻaonga e toketā ia mo e lelapi mai. He ʻoku nau kei ō pē nautolu ʻo hiki nima, ʻoku ʻikai ke hiki nima he meʻa ʻoku lelei ki he fonua mo e kahaʻu e fonua. Nau ō pē nautolu ʻo hiki nima he tokotaha ko ē te ne vale ʻenau foʻi mā, ē? Te ne ʻoange ʻenau meʻi pata, ko ia. Ko e fakakaukau foki he ko ʻoku kau pehē hono poupouʻi, mo hono teke ʻetau toʻutupu, ko e ʻuhinga ko e ako, ko e meʻa mahuʻinga, ko e ʻuhinga ke nau ō ʻo ako, ke maʻu hanau, ke toe maama ange honau ʻatamai. Ka kapau ko e Fale Alea, ko e feituʻu ia, ko e direction ia te nau ʻalu ki ai, ke tau fili ha kakai ko ē ʻoku ako. Ka ʻoku ou fakakaukau, hangē ko e fakamatala ko eni ke ʻomai. ʻOku ou manatu ki heʻetau konisitūtone, ʻoku foʻi meʻa pē ʻe ua ʻoku tala mai he konisitūtone, pea ʻoku ou pehē pe ko e hā hono ʻuhinga. Ke fili ai ha kanititeiti ke hū ki Fale Alea. Ko e talamai ke aʻu pē e tokotaha ko ē ʻa taʻu fakalao. Pea fakapapauʻi ko e tokotaha ko ia ʻoku hao meia Mapa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha, talamai ʻe Mapa ʻoku faha pe ʻoku hā hono faʻahinga ui, hūfanga he fakatapu. Ko ʻene ʻatā pē ʻena meʻa, ʻe ʻikai ke toe ʻalu atu e meʻa ia toe talamai ʻoku fiemaʻu ke ke māʻa. Ko ia. Pea ke lava hū ki Fale Alea. Ka ʻoku ou fakakaukau Piveni, pe ko e hā naʻe ʻalu ai ʻetau konisitūtone ʻo ngata pē he foʻi meʻa ʻe ua ko ia. He ʻoku ou sio ki he hisitōlia Fale Alea. Ko e kakai naʻa nau Fale Alea, hoko nautolu ko e kakai lava meʻa pea kei talanoaʻi honau ngaahi hingoa. ʻIkai ke nau fuʻu ʻalu nautolu ʻo māʻa ke hangē ko e meʻa ko eni ʻoku tau talanoaʻi he ngaahi ʻaho ni. Ko ia. Naʻe, Solo, ko e meʻa ko ena ʻoku moʻoni ʻaupito. Pea ʻoku double edge e meʻa ko ena ʻoku ke talanoa ai. He ko e naʻa ku ʻalu foki ki he, kau kiʻi fakatalanoa atu e meʻa ko eni Solo. Naʻa ku ʻalu ki Kēlana. Naʻa ku ʻalu ki Kēlana ʻo kole ki he puleako ke ʻomai muʻa haʻaku kiʻi faingamālie ke u lea ki he fānau ako. He kuo ongoʻi ko e faʻahinga mafatukituki ʻoku fetaulaki mo e fonua. Ka naʻe foki ʻeku manatu ki he 1987. Naʻe ʻi ai e taki fakapolitikale naʻe ʻalu ange ʻo lea ʻi Kēlana. Naʻa ku kau au he tangutu mai he holo. Naʻa ku aware ai ki he issue naʻa ne hanga raise, ka naʻe ʻikai ke u mahuʻinga ia, not interested, he? Ko ia. Pea ko e taha e meʻa naʻa ku lea ai, he lau ko ē ʻa Einstein ʻo pehē, ko e educating the mind without educating the heart is no education at all, eh? ʻA ia ko e fakalea ko ē ʻaʻaku he hono fakatongaʻi e meʻa ko eni. Kapau ʻoku ako fakaʻatamai pē ʻa ʻetau fānau ako, kae ʻikai ke akoʻi honau mafu, ke langa honau fatu he ʻofa, ʻoku tatau pē mo e taʻeako. Pea naʻa ku hanga leva ʻo fakalea he ʻapiako ʻo pehē ni. ʻOku ʻi ai ʻeku tui naʻe ako hoku mafu he ʻapiako ni. He ʻātakai ako siasi. He ʻuhinga ko eni, pea u hanga leva ʻo ʻoange fakatātā ko eni. Ko e taimi ko ē naʻa mau ako ai Kēlana, mahalo ʻilo pē faʻahinga ko eni Vavaʻu ni. Ko e ʻapi ʻuta ko Kēlana naʻe tuʻu ki Kauvai, tafaʻaki ko eni ki ʻUtulei, ē? Ko ia. ʻA ia ʻoku mau, naʻe ʻi ai e faiako ʻeki ko Ongo Kaihea. ʻA ia ʻoku mau faʻa fetuku meʻalele ki ai ʻo fai ngāue. Pea naʻe ʻi ai e meʻa ko e huo fakavahaʻa niu. Ko e kalasi, ko e fokotuʻutuʻu ko e huo, kau pē kau iiki, kau pē mo e kau lalahi, he takitaha ʻene vahaʻa niu. Pe tautau toko ua, pe tautau toko taha. Ka ko e meʻa naʻa ku hanga fakatokangaʻi ko ʻene ʻalu ko ē kau tama lalahi ʻo aʻu ko ē ʻenau vahaʻa niu ki he muiʻi vahaʻa niu. ʻOku nau fakasio mai leva e kau leka foki mai. Foki mai leva ʻenau huo he ngaahi vahaʻa niu ko ē kau leka. ʻA ia kia au, naʻe ne hanga leva ai ʻo fanauʻi e consciousness. Ke te look out for the weaker, for the least. Ko e taimi ko ē naʻa ku hū ai ki Vavaʻu High, ʻoku ou tui pē ʻoku ke kei manatuʻi pē hoʻo ʻi Vavaʻu High. Taimi ko ē naʻe foki ange ai e ngaahi ako ko ē puleʻanga ko ʻAtele Tonga High. Foki ange ki Vavaʻu High. Naʻa nau ō mai foʻi tokāteline fakaʻatele. ʻA ia ko e kau tama lalahi mo e kau matāpule, ʻoku nau kai nautolu ia he lunch ko ē kau leka. Ē? Ko ia. ʻA ia ko ʻeku sio, ʻoku ʻikai natula akoʻi e mafu ia, ʻi he ʻātakai ako e puleʻanga. Ko e anga ʻeku honest opinion ia, ē? ʻA ia naʻa ku fakalotolahi leva ki he fānau, ke nau hanga fakatokangaʻi. ʻOku tatau pē ʻa e ako ʻo poto fakaʻatamai, kae ʻikai ke ʻofa honau mafu. Tatau pē mo e tokotaha naʻe ʻikai ke toe hū ia ki he lautohi, kae ʻalu hangatonu pē ia ʻo tui ʻene mata ʻoku taʻeako, ē? ʻA ia ko ʻeku sio ko ē, hangē ko ʻeku sio ko ē ʻi Fale Alea Solo. Mou ʻiloʻi pē moutolu, mou mahinoʻi, ʻoku ʻi ai e kau toketā, ʻoku ʻi ai e fuʻu. ʻOku ʻi ai, kehekehe, natula kehekehe. Ka ko e taimi ʻoku fai ai e hiki nima, taimi ē te ke toki tala ai honau mafu, ē? ʻOku hangē ko e lau ko eni ki he foʻi lao ko eni ko eni hearsay. ʻA e ngutu lau pe ko e fakamoʻoni fanongo. Kia au ʻoku ʻikai ke mole, kātoa mautolu ʻi Fale Alea ʻoku ʻikai ke mole ai ha mau kiʻi meʻi lelei ʻa mautolu. ʻIkai ke mole ha meʻi lelei ia. ʻIkai ke mole ai mau vahe, ʻikai ke mole ai. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ke makatuʻunga ai mau hiki nima ki he foʻi lao pe te. Ka ko e ʻuhinga ko ē naʻa ku ongoʻi ʻaupito. Ko e lao eni ia ke puleʻi ʻaki e kakai. Ē, ke tataki ʻaki e kakai. Ka ʻoku mahino mai he foʻi lao, ʻe fihia ai e masiva. He ko e sio ko meʻa ko eni ʻoku fanongo, naʻe fanongo lelei pē ki ai e kakai ia. Ko e tali ko ē ʻa e palēmia ki he matavaivai ko ē foʻi lao he ʻoku ʻi ai pē ʻa e fakamaauʻanga tangi. Ka ko e fakamaauʻanga tangi Solo. Kakai pē ʻoku ʻi ai ʻenau silini, te nau lava ʻalu ʻo ʻave ʻenau taʻefiemālie ki he fakamaauʻanga tangi. Ko e kakai masiva, ʻa ia pē ko ē ʻoku ʻikai pē ke nau lava nautolu ʻo totongi ha loea for a start. Heʻikai toe ongona ʻenau leʻo nautolu. Ko e meʻa ko ē naʻa ku pehē ai, fuʻu mole ʻaupito. Neongo maumau e ako, maumau e Tonga High School, maumau e Oxford, maumau e Harvard, maumau e Sydney Uni ia. Ka ʻoku ʻikai pē ke, ʻoku mole ʻaupito e ʻofa ia. Ē? Pe ko e toe tokaʻi kakai. Ko e foʻi ʻaʻahi ko eni ki Kēlana ʻe Fakafofonga. ʻOku kau, ʻoku fehuʻia ʻe he niʻihi. Tautautefito ki he niʻihi ʻi he siasi Katolika. Ko ʻenau fehuʻia ki he talēkita ako mo e niʻihi ko ia. ʻOku ngofua ʻa e ō kemipeini ki he fānau ako ʻoku ʻikai ke nau fili Fale Alea. Ko hoʻo ʻi ai, ko hoʻo kemipeini pe ko hoʻo ʻi ai ʻa ko ha faʻahinga ʻuhinga kehe, ko e ʻilo naʻa ke ʻuluaki ʻi ai pē kimuʻa atu he tānaki tuʻunga, ko e hā e makatuʻunga lahi naʻe kau ai ʻa Kēlana ʻi he konga hoʻo ʻaʻahi lolotonga hoʻo Ko e makatuʻunga ē naʻa ku ʻosi lave pē ki ai ʻanenai Solo, kau toe lave atu pē. Ko e makatuʻunga ia he naʻa ku ongoʻi tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai e fonua. Ka naʻe ʻosi ʻi ai e taki fakapolitikale naʻe haʻu ʻo lea he holo tatau pē. Naʻa ku tangutu au he mui holo. E part of the student, ē? Naʻe ʻikai ke u mahuʻinga ia. Taʻu eni ʻe 37 mei ai ʻoku ou toe vilo mai he palopalema tatau pē. Pea ko e anga ʻeku fakaʻamu ki he fānau ako. Ke anga ʻeku fakaʻamu, ke nau hanga fakataumuʻa lelei ʻenau ako. Kau e ngāue fakapolitikale. He meʻa ke nau ʻosi pē mei high school, ʻalu ki university, foki mai ngāue fakapolitikale. He kei lahi honau ivi, ē? Ko au, ko e taha au ʻa kinautolu. Ē, taimi ni, kuo u ʻosi tuʻu atu mei muʻa, he kuo u ngāue Fale Alea, ka kuo ʻosi ngangana hoku ʻulu. ʻOku ou loto au ke toe vave ange, ʻosi e taʻu ʻe 37. Ke ʻi ai ha fānau ako, te nau inspire ke nau ngāue fakapolitikale, pea nau foki mai heʻenau kei ivi ia, ē? Pea ko e fakaʻamu au ke u lea he ʻū ʻapiako kātoa. Ka ko hono mālie eni Solo. ʻOku ou fatongia hifo ʻanenai, kuo ʻosi tuʻu ia mei he website ʻa Fale Alea, kamata ʻenau fakaafe ki he ngaahi ʻapiako ke nau ō mai ʻo ako ʻa e ngaahi meʻa ʻo Fale Alea, ē? ʻA ia ko ʻeku sio ko ē ʻaʻaku, ʻoku hala e foʻi approach ʻa Fale Alea. ʻOku totonu ke mau ō mautolu ia ʻoku mau tokosiʻi. Mau ō mautolu mau tokosiʻi. Mau ō mautolu ki he ʻapiako. Ko ia ʻoku ʻai ʻa Fale Alea ke nau ʻela nautolu hangē ha ngaahi fuʻu ʻeiki. Kae ō mai e fānau ako ki Fale Alea. ʻOku ou pehē ʻoku hala ia. ʻA ia ko e founga ko ē naʻa ku fai, ko e founga ʻoku ou pehē ʻoku totonu. Mau takitaha ō ki he ngaahi ʻapiako pe ko tautau toko ua, pe tautau toko tolu, pe tautau toko fā. ʻO lea kinautolu e mahuʻinga ʻa e fakakaukau ke nau sio ʻo mamaʻo ki he ngāue faka-Fale Alea, pea ʻikai ngata ai, mo nau talanoa e puleʻi lelei e tukuhau e fonua. ʻA ia hangē ʻeku fakakaukau. Ko ia. Kuo ke ʻosi hanga fakakau ʻomai e konga kimuʻa ʻeta polokalama, kuo naʻa ke kiʻi fakalaveʻi mai ai e puipuituʻa ia ʻo e candidate fika ʻuluaki, Tinitale Piukala. Hangē ko e ngaahi meʻa naʻa ne manako ki ai ʻi he ngoue mo e hā fua e ngaahi ngāue lahi ʻoku faingamālie fakapaʻanga ia ʻene nofo, pea naʻe ʻikai ke kau e fili Fale Alea ia ʻi he konga ʻo ʻene ʻasenita ʻana mo ʻene polokalama ʻene moʻui. Ka ko e anga foki ʻetau tuʻu Piveni, tautautefito kapau ko e fānau ʻa e ongo mātuʻa, ʻoku kehekehe ngaahi talēniti ʻoku tufa mai. Ka ko e meʻa, ko e konga eni ʻoku ou loto ke fehuʻia, he ko e konga eni ʻoku ʻohake ʻi he social media, Ko e konga ē ʻoku ou loto ke u fehuʻi atu kiate koe. He kuo ʻosi mahino ko ia pea mo Saia. Ka ko e tuʻunga ko ē ʻa Tinitalē, ko e ngāue ena ʻoku ne fai ʻe ia, ko ʻene moʻui maʻu ē. ʻEne moʻui ena mei ʻuta mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e konga ni ʻoku ou ʻeke atu, ʻoku ke lava fakapapauʻi ʻi hoʻo kemipeini ʻi Vavaʻu 14, kapau te nau fili ʻa Taʻokete ʻa Tinitalē Piukala ki Fale Alea, te ne lava ʻo hoko e fau mo e fau he ngāue naʻe fai ʻe Saia Piukala. Ko ia ē, Solo. Ko hono moʻoni ko Saia ko e foʻi dimension kehe pē. Ko Saia ia he ko e anga ko ē ʻeku fakatonulea ʻaʻaku ia ē Solo. Tuku pē ka ʻoatu pē ʻeku fakakaukau. Ko e ʻasi lelei taha ia. ʻI he anga e founga fili mai ʻa Fale Alea mei Vavaʻu 14. Ko e ʻasi lelei taha ia. Ko Tinitalē ʻoku ʻikai ke haʻu ia ke fakahoa, ʻe fakafehoanaki ia hangē ko Saia mo e anga nōmolo. Tinitalē ʻoku haʻu mo e kaveinga. Ko e kaveinga ia ʻoku lelei taha. Ko hono moʻoni ē, Solo, ko e ʻosi ko eni, ko e ʻosi pē kemipeini ʻapongipongi, ʻoku ou heka atu ai pē he vaka ki Tonga. ʻO folau ki Fisi. ʻOku fai e bar admission e kiʻi taʻahine loea ko ē naʻe tānaki tuʻunga he ʻū taʻu kuo ʻosi, ē. ʻA ia ʻoku foaki hono louʻulu ai ʻi he fakamaauʻanga Fisi, ʻi he ʻaho Falaite ʻoku kahaʻu. Naʻa ku kole ki ai ke haʻu ʻo lele, ē? He fakakaukau tatau pē. Ko ʻene anga ko ʻene lau, ʻoku sai ange ke kiʻi ngāue, ke kiʻi ngāue. Pea mo ako ai pē, ʻoku lea faka-Tonga pē ia. Mo ako ai pē ke fluent he lea faka-Tonga, he ʻoku ʻikai ke ne ongoʻi fuʻu sai ʻene lea faka-Tonga, ke hū ki Fale Alea. Pea ko ʻeku fakakata naʻe talaange ai. Ko ʻene hingoa ko Teisi, ui pē kia Teisi ko e taʻi kei mata. Pea ko e meʻa ke, ʻoku ke ʻilo. Peseti ʻe 99 kau fakafofonga Fale Alea. Fluent ʻaupito ʻenau lea faka-Tonga. Kae ʻosi e taʻu teʻeki ke fanongo au ki heʻenau lea. Ka ʻoku ke ʻilo ko koe neongo ʻoku ʻikai ke fluent hoʻo lea faka-Tonga. Ka neongo kapau he ʻikai ke u lava fanongo hoʻo leo. But you can draft up ʻa e amendment lelei ki he lao pea mo e konisitūtone. Ē? ʻA ia ko, ʻai ke, ka ko ʻeku ʻuhinga pē ʻeku fakatalanoa, ko e ʻikai ke, ko Tinitalē mo Saia ʻoku ʻikai ke fakatauhoaʻi pehē ia. Saia ia ʻoku naʻe kehe pē Saia ia he naʻe, ko hono ʻuhinga he naʻe ngāue Saia ia heni. Pea teʻeki ke fiemaʻu ia ʻe Saia ke ui ki ha kaveinga ʻoku māʻolunga ange. ʻE ʻosi favour pē sino Saia ʻiate ia pē ia, he toenga ʻi he over heʻene kau kanititeiti ko ē ʻoku nau lele. Ko Tinitalē, ko Tinitalē ia. Meʻa ʻoku mahuʻinga kiate au ʻuluaki ē Solo. ʻOku mākona pē ʻa Tinitalē. Mou ʻilo kātoa e kau fakafofonga ʻi fale, ʻuluaki, kei iiki ʻenau fānau. Ē, tō ua, ʻoku lahi mo ʻenau noa nautolu. Tolu, nau ō mai nautolu ki Fale Alea ʻo fekai. Kau ai pē kau fakafofonga PATOA. ʻOku ʻikai ko e pule lelei ia, ko e meʻa pē ʻa e PATOA. Ko e pule lelei ia kiate au ia ʻoku universal ia. Pea ʻoku ou lava pē ʻo tala e kau fakafofonga ʻa e kau houʻeiki nōpele ʻoku nau mahuʻinga ia ke puleʻi lelei. Tuku ange pē honau ngaahi hisitōlia. ʻOku ou lava pē ʻo tala he ngaahi kau fakafofonga ʻe independent ʻoku nau mahuʻinga. Mahuʻinga ia ke puleʻi lelei, pea ʻoku ou lava pē ʻo tala kau fakafofonga ʻoku nau kapineti. ʻOku nau mahuʻinga ia puleʻi lelei. Pea ʻoku ou lava pē ʻo tala he kau fakafofonga he PATOA. ʻOku nau mahuʻinga, ʻa ia ko ʻeku sio, ko e pule lelei ia, ʻoku ne hanga ia ʻo demolish e barrier, ʻa e ʻā vahevahe, ē? Kae hangē ʻoku hiliō, hangē ʻoku hiliō ʻa e fakakaukau fakaʻitāniti. Ko ʻetau feinga pē ke tau hanga ʻo claim ownership ha faʻahinga kaveinga ʻoku universal, ʻoku tau teletele tautolu ia he kiʻi meʻa ʻetau fakaʻatamai, ē? ʻA ia ʻoku ʻikai ke, ka ko e fakatalanoa mai ko ē kia Tinitalē. Kia au ia ko e foʻi kī mahuʻinga taha pē ko ē kia au. ʻOku haʻu pē ia ʻoku mākona. Pea ʻoku haʻu pē ke poupou. Koeʻuhi ko e kaveinga ʻoku hanga ʻo taukaveʻi, ē? Ko e tokolahi foki e kau fakafofonga Fale Alea ia, pea mo tautefito Vavaʻu, Haʻapai. Niua. ʻOku nau nofo ʻosi pē nautolu ia ʻi Tongatapu. ʻOku toki ō mai pē nautolu ki Tauʻatāina mai. Ki Vahemotu, ki Vahenga. Foʻi dimension moʻoni ena ē Solo. He ko ʻeku sio ē Solo ka u ʻoatu ange ki experience ʻeku. Mau takai he ngaahi motu, he ngaahi motu, mau ʻalu ki ʻOvaka, ko Falevai, Noapapu, ko Matamaka, ko Taunga, ko Ofu. Naʻa mau miss out e foʻi ʻailani ʻe tolu ko e ngāue pē ko e taimi ʻa e tahi, pea mo e vave ʻa e poʻuli, ē. Ka ko ʻeku anga ko ʻeku sio he meʻa ko ia. He ko e foʻi dimension ko ena ʻoku ke ʻomai. Even ʻa e minisitā moʻui mālōlō, naʻe ʻikai ke nofo ʻi Vavaʻu ni. Ko e advantage lahi ʻeku sio. ʻA e hū ʻa Tinitale mei Vavaʻu 14. Ko ʻene talu pē ʻene nofo mo e kāinga ni mei ʻAnefē, ē? Pea ʻe tokoni lahi ia. Ko e taha e meʻa naʻa ku hanga fakatokangaʻi heʻemau ʻalu. Ko e network, ē, communication, ē, connectivity. Kovi ʻaupito he fanga kiʻi motu, ē. Ka ko ʻemau ʻalu atu pē ki he kiʻi motu ko e ʻatunga pē eni ki mātuʻa naʻa mau fetaulaki. Mālō, fakafofonga Tongatapu 7, mau fanongo falealea atu pē mei. ʻA ia ko e fanga kiʻi letiō pē. Ko e feinga ko ē ke u ngāueʻaki ʻa e ʻinitaneti. Kovi ʻaupito. Ka ko e fakatalanoa kia nautolu. He kapau pē naʻe tui, naʻe aʻu e maʻusia e puleʻanga ʻo e ʻaho ko ia. Ki he advantage e tekinolosia naʻa ku hanga fokotuʻu. ʻA e Kasifiki, he? ʻA e satellite ko eni Kasifiki. Naʻe hoko e motu ko eni ʻa e keipolo ki mei Vavaʻu mo Haʻapai. ʻE tokoni lahi e Kasifiki pea e ngaahi motu, he? ʻE Solo, kau kiʻi lave atu ai pē he meʻa ko eni, he ko e meʻa ko eni te u ʻohake ai Falealea. Naʻa ku toki sio hifo pē he uike kuo ʻosi. Ko e launch he Palēmia e Broadband Anywhere ʻa e TCC. Solo, meʻa ko eni ʻoku fiemaʻu ia ke fai ha sio loloto ki ai. Ko ʻenau tekinolosia ko ē ʻoku nau ngāueʻaki naʻa nau sign up mo e Kasifiki. He mahuʻinga ia ʻoku liunga fā e mamafa e meʻa ko ē naʻa nau hanga ʻo fokotuʻutuʻu. Hanga ʻe nautolu ʻo tukuakiʻi au naʻa mau tila hono ʻai ko eni e ʻū meʻa ko eni. Pea nau ō leva ʻo sign up he meʻa ē ʻoku four times more expensive. Solo, ko e ʻatamai ko e tangata nōmolo. Kapau naʻa nau ō ʻo sign up ʻo toe maʻamaʻa ange mei he meʻa naʻa mau fokotuʻu. Pea totonu leva ke nau tala mai naʻa mau tila mautolu. Ē? Ke hangē ko e vakapuna, ke hangē ko e vakapuna. Vakapuna foʻou, ko ē ʻoku haʻu mei he factory, 6.5 ia. Vakapuna ko ē ʻoku motuʻa ʻaki e taʻu ʻe hiva, ʻoku 7.2 miliona ia. Fakakaukau leva ai Solo. ʻE malava fēfē ke tala naʻa ku tila hono fokotuʻutuʻu e meʻa Kasifiki. Lolotonga ko ia ʻoku sign up ki ai e puleʻanga ko eni, mo e TCC, ʻi he cost ʻoku liunga fā. Naʻa ku ʻeke ki he kiʻi kau faikava ʻanepō Solo ʻi motu ni. Pea kapau ko ʻenau fakatau vakapuna, pe te nau fakatau e 6.5, meʻa foʻou ʻaupito, pe te nau fakatau e 7.2, meʻa motuʻa hiva. Tā ko e kala ko e kau kava Tonga Solo. Te mau fakatau mautolu e 6.5 foʻou. Ko hono hā e naʻa nau kaila pehē ai, he ko e meʻa ʻoku ʻuhinga lelei ki he ʻatamai normal human being. Ē? Ko e hā e ʻuhinga naʻe fakatau ai he puleʻanga ia ʻa e vaka motuʻa, kae mamafa ange ia he price e vaka foʻou. Hā e ʻuhinga? Tuku ange ke kau vouta ke nau tali. ʻA ia ʻoku ʻuhinga tatau pē mo e Kasifiki. ʻUhinga tatau pē mo e Kasifiki. Ko e meʻa ia ʻoku mālie ē, Vivian. Ko e ngaahi ko hono tala mai, he ʻikai ke saini e puleʻanga ia, he ʻikai ke nau hoko atu ʻe nautolu e meʻa ko ē naʻe ʻosi aleaʻi ʻe moutolu he Kasifiki. Ko ia. Ko e tukuakiʻi ko ē ʻoku ke tala mai, he ko e ngaahi, ʻoku ʻi ai e foʻi deal ia ai. Ko ia. ʻOku tau ui foki e ʻū meʻa ko ia ko e kickback, ko e kickback. Ko ia. ʻOku kickback ia ai, ʻoku fakafoki mai e foʻi alea ia, e fuʻu paʻanga lahi ki he niʻihi ko ē naʻa nau fai alea. Ko ia. Pea ʻosi, pea fai leva ʻa e foʻi alea ko eni ʻoku ke tala mai, ʻo liunga fā hono lahi ko ē foʻi mahuʻinga. ʻA ia ʻoku ui leva ia ko e hā? ʻE ui moutolu, ʻoku mou tila moutolu ka ʻoku hā nautolu. Ko e meʻa ko e niukiliā fā. Fakaʻingoa ē. ʻE, mo e lau ko e meʻa tila mautolu kae kā nautolu. Tila kae kā, ē. Fakahela masi. Ko kimoutolu ko eni ʻoku mou toutou pop up mai ha mou messenger ʻo kole mai ko tala mai ʻoku ʻikai ke mou lava ʻo mamata he polokalama, pe ko e hā e faʻahinga ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ke lava ai, pe ʻoku vaivai ho neti pe ko e hā. Manatuʻi ʻoku kapau ʻoku ʻikai ke ke hao hake, hū hake Facebook, ʻoku live taimi tatau pē mo e YouTube. Kapau ʻoku ʻikai ke maʻu ha faingamālie Facebook, kolosi ki he YouTube, hū pē ki he Vipon Media, ʻoku live taimi tatau pē e polokalama kotoa pē, ʻi he Facebook mo e YouTube, te ke lava pē ʻo sio he taimi tatau. ʻI he, even hoʻo komeni ai, ʻoku lava pē ʻo ʻasi mai pē hoʻo komeni ai he taimi tatau. Pe ko hoʻo komeni he Facebook, pe ko e YouTube, ʻoku lava pē ʻo pick up hoʻo komeni ʻau ia, pea mei heni. Piveni, ʻoku ou loto ke ta toki foki mai ki he meʻa ko eni ko ē he ta kanititeiti. Ka kiʻi kolosi atu muʻa ki he kiʻi fehuʻi ʻe ua ʻoku ou loto ke ʻatu vave pē. Ko e kiʻi fehuʻi ko eni ko e ʻuhinga ke kiʻi fakapapauʻi mai pē pe ko e hā hoʻo vakai ki ai. ʻUluaki, ʻoku moʻoni kuo fakafisi e palēmia, pea mo e minisitā ki muli, ʻo hangē ko e ngaahi meʻa kuo haʻu he ongoongo mei Tonga na. Ka ko e ʻuhinga ʻoku kei hena tonu ʻi Tonga na. Ko e moʻoni e meʻa ko eni pe ko e foʻi ʻomai pē hangē pē ha kiʻi ʻomai pē kae toki hoko ʻamui. Masiʻi Solo, mālō hoʻo ʻomai foʻi. Ko e taimi ni ʻoku ʻi heni ʻEne ʻAfio, ʻoku ʻi heni mo e Kuini. Ko ia. Pea ʻoku ʻi heni mo e Fakataha Tokoni. ʻOku kau e ʻīsiu ko eni he ʻīsiu mahuʻinga. He ko e ʻīsiu eni naʻa ku talu ʻeku kōtemi Fale Alea ke mau toʻo ʻe mautolu ʻi Fale Alea e foʻi mahafu, ē? ʻO te mau tukuange mai ke toki ʻalu ʻo faʻaki ʻEne ʻAfio. ʻOku ou ongoʻi ʻaupito e tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ē Solo. Pea ʻoku ou ongoʻi ʻaupito, ʻoku ou ongoʻi ʻofeina ʻaupito ʻEne ʻAfio pea mo hono fale he taimi ni. Ko e, as of now, teʻeki ke maʻu he ʻōfisa e palasi pe ko ʻEne ʻAfio ha fakafisi mei he ongo minisitā ko eni, ē. Ka naʻa ku ongoʻi ʻeku lau hifo e ngaahi mītia ʻenau hangē ʻoku nau hanga fakaʻalumaʻi ʻEne ʻAfio ʻo aʻu ki he fakakaukau ko e ʻuhinga ʻEne ʻAfio ke ʻomai ʻene ongo ʻalo, ke ʻomai ʻo take over e ongo minisitā ko ē. Sio ko e tuʻunga palakū ē ʻoku aʻu ki ai e puleʻanga ʻo e ʻaho ni. Nau hanga ʻo hangē ʻoku nau fiti ki muli, fiti ki he ngaahi mītia ʻoku nau pro-government, ke nau hanga ʻo play mai e foʻi fakakaukau ʻoku ko e ʻuhinga ʻa ʻenau fepakipaki pea mo e palēmia pea mo ʻEne ʻAfio. He ʻoku loto e palēmia ke temokalati, kae loto ʻEne ʻAfio ke puleʻi fakatuʻi. Loto e palēmia ke ʻoatu ha fakafofonga, ke ne fili ngaahi fakafofonga ko ē ke ongo minisitā ko ē, kae loto ʻEne ʻAfio ke ʻomai hono ongo ʻalo. Sio ki he ngali kovi lahi, pea ʻoku ou faʻa mai, pe ko hai ʻe ongo atu ki ai ʻeku lau ko eni. Neongo ʻeku tui ʻaku ʻoku totonu ke ʻomai, ʻoku feʻunga ʻene ongo ʻalo ke na ngāue. Ka ʻoku ʻikai ke u tui he under the circumstances totonu ke pai he ʻEne ʻAfio e foʻi mounu ʻa e puleʻanga ko eni. He ko e ngaahi mounu eni ʻuhinga ʻe fehālaaki ai ko e kau nōpele, ē? Kiate au ʻoku ou tuku ʻaki lahi e kau nōpele he meʻa ko eni ē Solo. ʻOku nau ʻaila ko e ʻaofivala nautolu ʻEne ʻAfio. Ka ʻoku nau ʻave ʻenau loyalty ʻanautolu ia ki he palēmia. ʻA ia ko ʻoku maʻu mei ai ʻenau kiʻi sēniti ʻanautolu. Ko e fuʻu muʻa ngutu pē eni ʻoku nau kōtemi ʻaki. He kiate au, sio ki he fakakaukau ko eni. Kapau naʻe tukuange ke mau talanoaʻi e meʻa ko eni, pea demand ke na fakafisi fakatatau ki he circumstances mo e ngaahi fuakava mo e meʻa naʻe fai. ʻUluaki, ʻikai ke mole paʻanga tukuhau e fonua, hono. Sio ki he puna ki vakapuna, ʻave nautolu pea tali holo ai pē ai ke fakafoki mai ai nautolu. Kae tuʻu, kae sisi fuʻu operation fakakomesiale ʻa e kautaha ʻoku nau obligated fakaprofessional ki ai, ē? Ko ia. ʻAki ke nau foʻi ō pē, ʻikai ke. ʻOsi ko ia, ʻo nau fanongo au ia naʻe ʻikai ke, pe naʻe lava miniti ʻe 15 ʻenau kiʻi ʻeku folofola ki heʻene ʻAfio. ʻOku tuʻu ʻene ʻAfio ʻana ʻalu ʻo load ʻene meʻalele ʻana mo ʻene meʻa fana ʻalu ia fai ʻene fana puaka vao ʻana mo ʻene meʻa ʻana ʻi ʻuta. Ka ko e tuʻu ko eni ē Solo. Meʻa kehe kātoa ʻū meʻa ko eni. Te u ʻoatu e fakakaukau ko eni ke mou fakakaukau ange ki ai. Ko e fakakaukau e kau nōpele. Ke nau tukuange palēmia, pea nau ō mo e kau nōpele, taʻefakafisi. ʻOku hangē kiate au ʻenau fiemaʻu nautolu ke turn over mai ʻene ʻAfio, ke fiemaʻu ai palēmia. Ē? Kapau naʻa ko e tala mai kia mautolu ko e ʻai ke nau ō hū louifi. Pau naʻa ko e ō hū louifi naʻe totonu ke ʻuluaki fakafisi, pea nau ō atu mo e tohi fakafisi, ʻo ʻoange ʻene ʻAfio. Pea toki kole ai ʻene fakamolemole he kuo nau talangataʻa. Hangē ʻeku sio naʻe ʻi ai e kau nōpele naʻa nau folau mo e palēmia. Hangē ʻeku sio naʻa nau ō ke fekau e tuʻi, ke turn over mai ia ki he fiemaʻu ʻa e palēmia. Mou sio, te u tala atu e meʻa ko eni. ʻOku ke ʻilo kapau he ʻikai ke hanga he tuʻi ʻo fai ha tuʻutuʻuni feʻunga ki he palēmia mo ʻene administration. ʻO ne taʻeʻaonga e haʻa tuʻi he fonua ni. ʻOku ou fakapapau atu e meʻa ko eni. Kuo mole leva e ʻuhinga ia naʻa tau manako ai pe te tau fakaʻapaʻapa ai ki heʻene ʻAfio. Kapau ʻe turn over mai ia ki he fiemaʻu ʻa e palēmia. Aʻu ki he ʻaho ni, ʻoku ou sio hifo ko e ngaahi folau, ʻoku kei ʻave ai pē ʻa e Foreign Affairs Minister, ʻave ai pē. Hala mo ha kiʻi teitei toka ʻe taha. Ka kia au, ko ʻeku lea moʻoni eni hoku loto mo hoku ʻatamai. Kapau he ʻikai ke hanga heʻene ʻAfio ʻo fai ha tuʻutuʻuni ke taau mo ha tuʻi. He ko e ʻuhinga foki Solo ʻeku taukave naʻe fai Fale Alea. Ko hoʻomou fakafetau ki heʻene ʻAfio, ʻoku mou pehē ʻe pelu ai ʻene ʻAfio. Pe foki mai like a king, ē? Ka ko e meʻa ko ē naʻa ku hohaʻa foki au ki ai, ko e meʻa pē naʻa ku hohaʻa au ki ai ko e tukuhau e kakai. ʻIkai ke u tokanga au pe ko hai ia nautolu. ʻOku ou tokanga, he kapau te ne hanga ʻo dissolve e Fale Alea, ʻaki hono mafai fakakonisitūtone. ʻIkai ko e palēmia ē mo ʻene kapineti te nau fua e kanongatāmaki ke hangē ko ʻene houhau. ʻE fua e kakai. Ka ʻoku ʻikai ko ʻene houhau ʻana e kakai. Ko ʻene houhau ʻana ia he kapineti. Ē? He ko e ʻū totongi mo e ʻū fakamole ko ē toe fai ai ʻova he 45 miliona. ʻA e paʻanga tukuhau ia, naʻe mei fakaleleiʻi ʻaki ia ʻa e ngaahi mīsini ʻuhila, mei fakaleleiʻi ʻaki ia ʻa e hala, ke ne reduce e cost ko eni. So ke tau fanongo ki he ngaahi excuse ʻoku ʻomai mei he ʻuhila, ʻa e matemate mo e, he kuo ʻosi taʻu ʻe 20 e ngaahi mīsini ʻuhila ē. Ka kia au, naʻa ku hanga tukuakiʻi ʻi Fale Alea ko e maumau ia ko e ʻikai ke nau palani e meʻa ka nau kai ʻenau toe silini. Ē? Ka ʻoku hala e anga e fokotuʻutuʻu. Ka ko hono moʻoni ē Solo, ʻoku teʻeki ke ʻi ai ha fakafisi. Pea ʻoku teʻeki ke ʻi ai ha faʻahinga meʻa ē ko ha hū louifi. ʻOku nau kei talatau pē ka ʻoku kei poupouʻi nautolu he houʻeiki. Pea kapau ʻoku ʻikai ke poupouʻi nautolu he houʻeiki, te ʻi ai ke u sio e kau houʻeiki ke te kovi lahi fakaʻulia. ʻA ia pē ko ē naʻe hoko ko ē ʻi Fale Alea. Ka kia au te mau foki. Ē. Pea kapau naʻe, ko e ʻuhinga foki talu e meʻa atu e palēmia pea mo e niʻihi he kapineti, ʻasi mai pē ʻenau fanga kiʻi laʻitā mo ʻene ʻAfio ʻi he vai lahi ʻi Niua. Ka ʻoku ʻikai ke te fanongo tautolu ki he ngaahi fakaikiiki, tuku kehe e fanga kiʻi ongoongo ko eni kuo mapuna mai ʻi he ope mei Tonga na. Ka ʻoku fēfē kapau naʻa nau ʻalu atu nautolu ki ai pea tali lelei pē heʻene ʻAfio ia ke hoko atu pē ʻa e. Pea ko ʻene taʻeʻaonga ia ʻene ʻAfio. Kapau te ne tali lelei ko ʻene taʻeʻaonga ʻene ʻAfio. He ko e hā hono ʻuhinga Solo? ʻOku ke ʻilo, down the line, ʻe ʻi ai e palēmia, te ne toe exercise ia ʻo kovi ange ia heni. Ka naʻe ʻikai ke totonu ke tolerate. Kia au, ko e mahuʻinga ke nau hanga fakafoki e meʻa, ʻi he taimi pule ko ē ʻa Tupou ʻUluaki. Ko e taimi ko ē naʻe ʻi ai e kiʻi fakafepaki, naʻe ʻi ai e kiʻi fakafepaki kia Tupou ʻUluaki. He 1885. Pea naʻe ui leva ʻe Tupou ʻUluaki e Tautahi. ʻO tā e kiʻi kau meʻa ko ia ke nau ʻiloʻi ʻoku ʻikai ke nau te, ē? Naʻe maumauʻi ʻe Tupou ʻUluaki ʻa e konisitūtone ai. Ka ko e hā e meʻa naʻe te lava fai ʻe ha taha. Ka kia au ko e faʻahinga fakafepaki angatuʻu ko eni, ʻoku ʻikai ʻaonga ke hanga he tuʻi ʻo tolerate. Koeʻuhi ko e kahaʻu e fonua. He ko e meʻa naʻa ku lava ʻo sio ki ai he taimi naʻe ʻeke mai he kau Haikomo. Meʻa ko eni he taimi ko ē naʻe fehangahangai ai. Meʻa pē naʻa ku sio ai, ʻoku malu nai e fonua. Ke kei hokohoko e faʻahinga fakakaukau eni. Ke hau tonu ke pukeʻi atu nautolu ia ʻo ʻAi ko ē hono foʻi ʻai ko ē ʻUlukālala. Nonoʻo ha pōpao pea fakaʻavangi pōpao tekeʻi atu e vahaʻa Longomapu pea mo Moʻungatalau. Ke fakangata. Ke fakangata. He ko e ʻuhinga eni Solo. Naʻa ku fai foki e foʻi meʻa tatau. Pea naʻa ku hanga ʻo poleʻi ai ʻa Tupounima. Ke ne fai ha ngāue. Ka naʻe ʻuhinga pē eni ʻo Faukau. Pea kapau ʻoku ou loi au. Pea ne hanga ia ʻo ʻoatu hoku ʻulu ʻo tuʻusi. Ke ʻoua toe hoko mai ki he fonua ni ha taha te ne ʻomai ha fakamatala loi ke ne hanga maumauʻi e nofo e melino e fonua ni. Ko e fakamatala ko ē ʻa e kōmiti ko eni CEC, ʻoku moʻua e fonua ni ia ki he melino mo e tuʻuloa ʻa ʻetau fononga fakapolitikale fakasōsiale ki he fale ʻEne ʻAfio. Nau talanoa mai nautolu ki he ngaahi vīsone ʻa Tupou ʻUluaki. Pea ko au ia ʻoku ou tui au ki ai. Tui au ki ai. He ko hono ʻuhinga, ko e ʻuhinga pē naʻa ku tui ai ki ai, he ʻoku toki sio e meʻa ko eni. E taimi ko eni hangē ʻoku raise ʻa e palēmia, ke ne hanga fakafepaki ʻEne ʻAfio. Ko ʻeku sio atu ko ē ki he faʻunga ʻoku ʻi ai e palēmia, ko e faʻunga fakatauhoosi pē. Kia au ia te tau toe foki tautolu ia ki he pōvai ko e ʻau tā he fakapoʻuli. ʻA e loto mamahi pē ʻa Tupouniua mo ʻUlukālala, ia ʻo tuku ʻaho ko ia naʻe pule ʻaho ko ia, ka ko e pule kovi, lama he fakapoʻuli, ē? Loto mamahi ʻa Tupoutoʻa, lama Tupouniua fakapoʻuli. With the absence e foʻi maea lalo ʻoku ou talanoa ai ʻetau anga ʻetau fokotuʻutuʻu tuʻi houʻeiki kakai. Kapau ko e ʻatunga ē, ko e te usi fakakaukau pē ko e kapau tau pehē ʻoku hoko ʻa e pule kovi ko eni mo e fakatau vakapuna mo e ngaahi meʻa ko eni ʻa e palēmia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻi ia, pe ko ha maea lalo he tau fakanofonofo fakasōsaieti. Ko e hā e meʻa te tau iku ai? ʻIkai ko ʻetau lama e kau tama ko eni he fakapoʻuli. Ka ko eni ē Solo. Ko e te u ʻoatu, te u kiʻi fakaloloto atu pē he meʻa ko eni. Moʻui la Fisi. Ko Fisi, ko e fonua fakatemokalati, ʻa e Republican. Ka ʻoku nau fili ʻe nautolu ʻenau head of state, fakataufā. Ē? Hā e ʻuhinga ʻoku toe fili ai ʻenau head of state? Ko Nuʻusila na, pau ke fili e Governor General ia, ke hoko ko e head of state. Ko e hā hono ʻuhinga, ka ʻikai ke tau ʻalu pē fakapāti mo e meʻa. Ko hono ʻuhinga ko e ngaahi maea lalo ia, ʻene hanga taufa, ʻo tauhi maʻumaʻuluta ʻa e anga e nofo ʻa e society. ʻOku fakavalevale ʻaupito kia au e tuʻunga ʻoku ʻi ai, pea ʻoku ou fakaʻamu mai au ia. ʻOku ou fanongo ʻoku fai mai e fakataha tokoni ki Vavaʻu ni. Pea ʻoku ou fakaʻamu mai e fakapotopoto. Ke tā tuʻo taha. He ko e fuofua eni he talu ʻetau ō mai. ʻOku ʻi ai ha taha ke ne hanga poleʻi hangatonu ʻa e mokoi ʻEne ʻAfio. Hala mo e maumau ʻa e konisitūtone. Ka ko e anga ʻene mokoi pea ʻoku hanga leva he foʻi situation naʻa tau ʻi ai ʻo fehuʻia ʻa e fuakava ke tau talangofua. Ē, truly loyal. Ke tau loyal ki ai. Ko e anga e fakakaukau Solo. ʻOku ʻi ai foki e niʻihi ē, Pimeni mahalo ko e toʻo fiha, ka ʻoku ou sio ko e fakamatala naʻa ke fakamatala ʻi Fale Alea ko eni ʻoku ke toutou reassure hoʻo fakamatala fekauʻaki mo e poleʻi ko Tupounima. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau pehē, ʻoku ʻi ai ʻenau fakamoʻoni ʻanautolu naʻe, ʻoku hala, ʻoku ke liliu ʻe koe hoʻo fakamatala. ʻOia, ʻoku ʻilonga ʻenau ʻulu kovi. Ē kapau ʻoku nau fakamoʻoni ʻenau ō mai ki fale hopo. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe lue holo ʻo fakafahufahu holo ʻi loto Nukuʻalofa. Pea aʻu pē ki loto Fale Alea, kapau naʻe talisone. Ē? Ko e talisone, Solo, te u tala atu, ko e talisone ʻoku tautea mate ia. ʻOku ʻi he lao ia. Ko e anga tuʻu, ngaahi pōpula ʻa e 14. Ko ʻenau fetakai, ko ʻenau fakaʻilonga ko e ʻuto kovi, pe ko e ʻulu kovi. ʻOku ui ʻe he kau Fisi ko e ʻulukau, ē. Ko ʻenau tepi mai, mo ʻenau fakamoʻoni ʻo hangatonu hake he fakamaauʻanga, he ko au eni ʻoku ou longoaʻa atu ʻi loto Fale Alea. Taumaiā ko e ʻalu ʻo toi, ʻo toi ʻi ha feituʻu. ʻE fakafofonga naʻa tau talanoa foki he tuʻunga ko ē naʻe fai fakaʻilo ʻe ua. Fakaʻilo ko eni ko ē ʻo e hiki vāhenga, fai Māteni, fakafofonga Tongatapu 4, pea mo e fakaʻilo ʻa moutolu kau fakafofonga naʻe fai ko ē ki he Vons, kuo ʻosi fakahā he taha e kau fakafofonga kakai, Mako Māteni. ʻOku ʻosi holomui ko ē pea mo Tongatapu 10, Kapelila Mata. Mei he fakaʻilo ko eni, ʻi he konga ko ē naʻa mou tuʻu ai, ʻoku ʻi ai ha ʻuhinga hoʻomo holomui, pe ʻoku teʻeki ai ke mo holomui, ka kuo ʻosi holomui e fakamatala. ʻIo. Ko hono moʻoni ʻona ia Solo ko naʻe ʻosi pē ko ē ʻa e hū mai ki kōmiti ʻo unseat ko ē ʻoʻoku mei Fale Alea, ē? Ko ia. Pea u haʻu pē ko ē ʻo faitohi atu ki he kau fakafofonga naʻa mau tuʻu fakataha. I have lost my confidence to continue working amongst men that I cannot trust. Ē? Okay. ʻEne pehē ko e withdraw leva e earlier consent ke mau ngāue fakataha. Ē? And forgive me for my being honest, but I rather that people hate me for who I am than to love me for who I am not. Au, in that note, ko e withdraw atu mei ha toe ngāue fakataha pea mo Martin. He ko hono ʻuhinga he ko nautolu e kōmiti naʻa nau, ē. Pea mahino ia kiate au ʻoku ʻi ai e motive ia. Pea ko e ʻuhinga ia ko ʻeku withdraw ʻaku. ʻOku ou kei tui pē au ki he issue ko ia ka kuo ʻosi ʻave foki ia kuo ʻosi kakato. Ko e ʻuhinga ʻeku withdraw ʻaku ʻikai ke u toe fengāueʻaki mo kinautolu. Meʻa ia nautolu. Pea hū hake leva e ongo fakafofonga ko eni ʻo withdraw, naʻa taʻe toe fie ngāue naua mo e. Pea ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai. ʻOku ʻikai ko ha pehē ia ʻoku mau taʻetui ki he principle ko ia. Just making clarity that we no longer appreciate ke ngāue mo ha kakai ʻoku natula lavaki. Mo e matamataʻi fakahiaka, ko ia. Pea ko ʻene tuʻu ko ia ʻi he kaveinga, ʻa eni ko ē naʻa mou teke ko ē he Mons. Ko e hā leva e meʻa ʻe hoko ki ai, ko ʻene ʻosi ia, ko hoʻomou holomui ko eni, ko ʻene ʻosi ia. Kuo ʻosi paasi e meʻa ia ke fakamaau tangi. ʻOsi paasi e hopo e fakamaau tangi, ʻoku tali ia ke nau fai tuʻutuʻuni ka ko e meʻa ko ē ke mau kei ngāue fakataha mo nautolu kuo ʻosi, I let it to the mercy of the unknown, ē? He ko hono moʻoni, naʻa ku kau au ia he taʻefiemālie lahi. He mahino kiate au, tā ʻoku ʻikai ko e mau ō mautolu ke maluʻi e tukuhau e fonua. Tā ko e mau ō mautolu ia fakasiosio holo ke hā e faingamālie ke mau maʻu ai ha mafai pe maʻu ai ha monūʻia. He ko e issue foki eni ē Solo. Naʻa ku hū pē au mo e fakakaukau ko e tukuhau e fonua ke maluʻi, ke fakapotopotoʻi. Pea ko ʻeku tuku taufetuli mo e palēmia, naʻa ku lau ʻe au ia, ko ʻeku tuku taufetuli mo e ulofi, mo e pea, mo e kolokataile. Ke tukuange mai. Pea ko ʻeku fakakaukau, ʻoku I'm doing what exactly the people want, pea mo e kau fakafofonga, ē? Ke fakafoki, ke nau account mai. Kapau naʻa mau mohe kātoa pē ʻi Fale Alea pea u ʻā hake pē au pehē atu, ko e koloa pē hoʻo kui. Mahalo pē naʻe kiʻi meimei ʻuhinga lelei kiate au ʻenau position. Ka ko e ʻuhinga naʻe teʻeki ai ke ʻomai ʻenau, naʻe ʻosi ʻomai fakamatala ʻa e ʻatita ia kimuʻa ia pea mau toki ivi. Pea kuo ʻosi tala mai ʻe he ʻatita ʻoku teʻeki ke ne maʻu e fakamoʻoni pau, pea ko e feinga atu ko e kautaha ʻe hai, tala mai nautolu ko e kautaha ʻa e puleʻanga, pea ko e feinga atu ko e paʻanga ʻa hai, tala mai ko e paʻanga ko eni ko e mai mei ʻAositelēlia, pea ʻeke atu ki ʻAositelēlia, tala mai ko e paʻanga ʻe naʻe ʻave ki, ʻoku nau loi ko e paʻanga ʻe naʻe ʻave ki fale paʻanga. Kātoa e ʻū feloiʻaki ko ē pea ko e feinga ke mahino pe ʻoku anga fēfē ʻenau tali ui ki he paʻanga tukuhau e fonua. Pea hanga mai leva e kau tama ko eni ʻo tala mai, ʻo fanaʻi au ia, ē? Fanaʻi au ia, tala mai ʻoku ke taʻefakaʻapaʻapa ki he ulofi mo e pea mo e kolokataile. ʻIkai ke nau fakaʻapaʻapa nautolu ki he kakai. Lele au ia ko e tuli e ulofi mo e pea mo e kolokataile, ko e fakaʻapaʻapa ki he kakai. Hū mai leva nautolu ʻo fanaʻi au tala mai, ʻoku ou taʻefakaʻapaʻapa au ki he pea, pea mo e kolokataile. Ko ia. ʻOku faʻa pehē foki he niʻihi ia, ʻoku faʻa haʻu pē mei Fale Alea pea mo e kakai he talanoa ko ē ki he politikale ki Tonga na. ʻOku nau faʻa talaange ki he kau fakafofonga, ʻoku totonu ke mou poto hangē ha, ko e pe ko e lupe, pe ko e veka, pe ko e hā, e faʻahinga monumanu, pehē ke poto hangē ko ia, pea mou hā hangē ko e ngata, ē? Ko e olo mo e fakahekeheke hangē ko e ngata. Kae lava hamou meʻa ʻi Fale Alea. Ke tala mai foki ko eni hangē ko e konga hoʻo tohi ko ē ki he kau fakafofonga ke fakamolemoleʻi koe kapau ke too honest. Ka ko e, ʻe kau lelei ka ko hoʻo ngāue hoʻo too honest pe totonu ke poto mo meʻa, mo e ʻai pē foʻi anga ʻe ua ko ē ʻoku faʻa tā mai ke fai he kau politikale. Kau ʻai foki toe lau ke mālie ange. ʻOku fakasesele pē ke fai ʻa e meʻa tatau ʻamanaki ʻo lau ke. Taʻu eni 147, 148, ʻenau fai e meʻa ko ena. Poto ange ʻa Ngata, poto ange ʻa Lupe. Poto ange ʻa Ngata pea anga lelei ange ʻa Lupe, ē? Taʻu eni 148, hā e meʻa ʻoku tau sio ki ai. Ko e poini eni ē Solo. Naʻa tau hanga ʻo taukaveʻi ke ʻi ai ha reform koeʻuhi ko e pule kovi. ʻIkai ke ʻi ai ha, ko hotau tuʻi meia Tupou ʻUluaki, he was not evil. They were not evil, ē? Ko ʻetau houʻeiki, they were not evil. Naʻe ʻikai ke nau fai ʻenautolu ha meʻa ke pehē ko ʻenau taumuʻa purpose ke mafasia e kakai. Ko ʻenau taʻemāusia pē ia naʻe mafasia e kakai. Sai. Pea paʻusiʻi he kau minisitā naʻe fili ʻe Heʻene ʻAfio ʻa e anga hono fakalele paʻanga e kakai, paʻanga tukuhau, pea tau outcry ai, kau ai ʻEpikopō, kau ai Palesiteni Uēsiliana, outcry, kau ai ʻa Lātūkefu, kau ai ʻa ʻEpeli Hauʻofa, kau ai ʻa Futa Helu, kau ai ʻa Siupeli Taliai. Kakai makatuʻunga lelei naʻa nau cry foul kātoa ʻoku puleʻi kovi e fonua. Pea tau liliu leva ʻe 2010. ʻEku sio ko ē ʻaʻaku ē, he foʻi liliu ko ia pe ko e hā e meʻa kehe titeila, ʻe toki lave au ki he titeila. Ka ko e liliu ko ia, kei pule kovi pē ʻo toe lahi ange ʻa e pule kovi ia. Toe lahi ange ʻa e mafasia e kakai. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē ʻeku fakatalanoa ʻaʻaku, ko e fakasesele pē ke tau kei ʻalu pē he foʻi tō tatau. Ko e ʻuhinga ʻeku fulihi au ʻeku approach ki Fale Alea. ʻUluaki, ʻoku ou tui ki he uike lotu naʻe fai he Uēsiliana, ke lotuʻi ʻa Fale Alea, ke nau ʻilo ʻoku ʻikai ko ha fale fakahouhouʻeiki kinautolu. Ko e fale fakasevāniti. ʻIa au leva heʻeku sio, ka ʻikai hoko ʻa Fale Alea ko ha fale fakasevāniti, he ʻikai teitei hilio ʻa e pule lelei ia he fuʻu loto Fale Alea. Pea ko ʻene ʻikai pē ke hilio e pule lelei, he ʻikai pē ke taliui. Ko e ʻatunga pē ʻene tau tukuhau ʻe tautolu hono veteki. Ē, ʻosi atu e 15 miliona ko e tau sio ki hono ola. ʻOsi atu e 28 miliona ko e tau sio hono ola. Kae siʻi kafā pē kakai, velahia mai mei ʻuta, mokosia mai mei tahi. Mo e ʻapoʻuli e finemātuʻa he lālanga. Ka ʻikai pē ha ola. Ko ia. ʻOku hangē ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ke fakatalanoa ki ai ē Piveni, ko e ʻosi pē eni ʻa e kiʻi foʻi fakakaukau ko eni pea te ta hoko leva ki he fakafofonga kapau ʻe maʻu hano kiʻi faingamālie ke kiʻi lea mai ki he kakai hangē ko e kole naʻa nau muʻaki fai. Pea te u kiʻi tā atu leva ʻa e kiʻi foʻi audio ko ia, ʻa e fakatalanoa ko ē hoʻomou kemipeini. Pea te u toki ʻoatu leva faingamālie ai ke fakamāʻopoʻopo kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke toki tokanga ki ai. Ka ʻi heʻene tuʻu ko ia, ko e konga eni ʻoku mafaʻafai foki ʻemau faʻa tuʻuaki kautaha vaka pea mo Fetuli, pea mo Kamea. Pea ʻoku ou faʻa sio hifo ki heʻene siʻi faʻa halotulotu he tangi mo ʻene tohi maʻu pē he Facebook ki he kau pōpoaki PATOA, "United we stand, divided we fall," mo ʻene kole pē ke fai mo united. ʻOku fēfē hoʻo vakai ki he tafaʻaki ko ia, ko e tau teka pē, pe ko e hā e faʻahinga message ʻoku ke ʻave kia Kamea pea mo e faʻa Kiʻi vakai atu ʻa Kamea ke fakaheka atu ka maka. It's nothing to do mo e kau poupou. Kakai poupou, kau poupou ia ʻoku nau sincere pē nautolu. This has nothing to do. ʻOsi ʻilo pē lelei pē Kamea. He naʻe ko e kātoa e ʻīsiu ko eni, ʻe meʻa tatau pē. ʻE taha tatau pē, denominator tatau pē. Palopalema pē hala fononga. Ka kiate au, this is a saving grace. It's a blessing in disguise. Let's move on. ʻOua te faʻa talanoa ia ke pehē ke united. ʻE tofa mai pē he hala fononga ke puleʻi lelei e fonua. Pea te u ʻoatu pē fakakaukau ko eni Solo. Mou ʻilo e fili ko ē 2025. ʻE hilio e pule lelei fuʻu loto Fale Alea. Te u tatu, te u tatu with confidence. Ko ia. Ko e hangē ko e lau, ko e fatongia pē foki e tangata, he ko e palesiteni ia. Kuo pau pē ke pehē naʻa ui pē kakai ko ia. ʻOku ou ʻofeina ʻaupito e ʻAkameʻa. Ka ko ʻene fihia ko e fakakaukau, ko e palopalema ʻene kau poupou, ko e palopalema ʻene kau poupou. Palopalema pē eni ia ʻi loto he fuʻu. Ka kiate au ia, it's a saving grace. Ko au naʻa ku kau au ia he tui, kau au ia hono folo hoku kita, pau tekaʻi ʻa e veteka ke mau lue ai. Mo ʻeku fakakaukau, ʻe hanga pē he veteka ʻo taimi, ʻo ʻauhani mai pē ʻuanga mo e fulikivanu kae fononga. Naʻa ku kau au ia he ʻohovale, hono ʻateki fakafoʻituitui au ia. He taimi ko ē naʻe hokohoko mai ai, ʻo aʻu pē ia ki he tuʻu hake ʻa ʻEne ʻAfio, tuʻu hake kau nōpele, ʻo lea ki he puleʻanga. ʻOku nau hanga nautolu ʻo tukuakiʻi au. He ngaahi kolo kehekehe, ka kiate au ʻoku ʻikai ko e ʻisiū ia. Ko e ʻisiū pē ʻoku expose mai ʻa e meʻa ʻoku fiemaʻu pē ia ke expose. Naʻa ku ʻamanaki au ia ʻe teka taimi ʻo puli ai. ʻO mole ai pē he kuo. Ka ʻoku mahino ia, evil remains evil, ka ko e founga pē ko e moving forward. Ko ʻene tuʻu ko eni e fakafofonga ʻoku ou tui mahalo ko e faingamālie eni, kapau ʻe ʻoange ki he kanititeiti ke fai mai haʻane kiʻi lea ki he kāinga he faingamālie ko eni. ʻIkai ke ngata ai ʻoku sai pē foki mahalo ko ena kei, mahalo ko e toe pē foki ʻapongipongi pea ke foki ʻapongipongi hangē ko e fakatalanoa ko ē ʻoku ke hanga ʻo ʻomai. Ka te u toki ʻoatu pē ke fakamāʻopoʻopo mai he ʻosi ko hono taaʻi atu ko ē ʻa e foʻi audio ko ē mei he ʻaʻahi naʻa mou fakahoko ki ʻOkoa. Kapau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa te ke loto ke talanoa ki ai, pea ke toki paasi ki he fakafofonga ki he kanititeiti. ʻOku ʻikai ke heni, mahalo naʻa ku fanai mai ki pulu ke kiʻi putu. Ka ke ta hoko atu ai, kapau ʻe toki maʻu ha kiʻi taimi ʻapongipongi pea toki fakahoko atu ia. Mahalo ʻoku sai ia kau hanga ʻo ʻoatu. Hangē ko e lau, ko e tokolahi ʻaupito ʻa e niʻihi ʻoku nau ʻi loto ni, kuo ʻosi, ʻoku nau lava fanongoa e polokalama pea ʻoku tau fakamālō lahi kiate kinautolu ʻi he tuku taimi pea mo ʻenau fefanongo, nau ʻosi fanongonongo pē foki kiate kinautolu ko e polokalama eni ʻe fai ai e fakatalanoa kiate koe fekauʻaki pea mo e tuʻunga ko ia ʻa e kemipeini ko ia ʻa e kanititeiti fika ʻuluaki ko ia ʻo Vavaʻu 14, Tinitale Piukala, ko e ʻuhinga ʻoku toe pē ʻaho ʻe taha ʻo e kemipeini, ka kapau ʻe ʻi ai ha faingamālie ʻapongipongi, ʻoku ou tui mahalo ʻe toki lava ke fai ha kiʻi ʻoatu ke lava fai mai ha kiʻi lea e kanititeiti ke hangē ko e kole ʻoku ou ʻoatu he kau mamata. Kae kehe, ʻe fakafofonga, te u ʻoatu ʻa e kiʻi taaʻi atu kiʻi audio ko eni, taha eni ʻo e audio naʻe lava ke hiki mai, pea mei he ʻaʻahi ko ia pea mo e kemipeini ko ia naʻa mou fakahoko ki ʻOkoa, ʻoku ou tui ko e taha ʻo e faifekau naʻa ne fakahoko eni, ka tau kiʻi kolosi ki ai kāinga, pea toki fakafoki ki he fakafofonga, ke ne toki fakakakato mai ʻa ʻetau polokalama. ʻO māfana tuʻu maʻu pē ʻaho kotoa. Meʻapango ʻikai kakato. Kau tangata naʻa mou tuʻu fakataha. Sa ʻofa atu kiate koe. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi. Ke u lave atu pē ki he meʻa nounou. Ko e fonua eni naʻe tuku ai. Ka kapau ke poleʻi naʻe ʻikai. Laka to hiki ha maka tukituki. ʻAi ha ʻofa ʻe ua. Fonua pē eni taha ʻoku kehe atu ʻi māmani. Ka ke ala ka sinoʻi tangata pe te ke toʻa kelekele. Meʻa pē ia naʻe tō ki ʻolunga. ʻA ia ki Matoʻi Tapu. Talanoa e Saame 118. Lēsoni ia ʻaho ko eni, kau Uēsiliana. Fakafetaʻi kia Sihova ʻoku laumālie, mo e meʻa kotoa pē. Tinitale. Pelepelu mo e huo mo e meʻa ko ia. ʻAve kātoa ki ai. Toe ʻi ai ha veve, toʻo. Naʻa ku lea heni, fuofua taimi pē naʻa lau ʻa Tinitale. Ko e tangata pole ki he meʻa ko eni. ʻOku pole ke hoko ko e ʻakau tuku vehala. Ke lea, tā, tolo, kape hūfanga he fakatapu. Mintale ko ē ko ha fatongia maama. Pea ko e tangata ia ʻoku pole ki loto, ʻoku ʻikai ko hoʻo pole, ka ko e fekau kuo ʻomi mei langi. Naʻe veve hono toʻo Mōsese, he ko Mōsese, tangata naʻe hulu ʻene fai talangataʻa. Aʻu ʻene tō e moʻui. Kae tokanga mai ʻOtua ia ki he toto. Tokanga mai ʻOtua ki he meʻa te ke ʻalu mo ia ki loto. Mintale ko e fakaʻamu pē ke ke uki loto. Pea ʻoua ke falala ki haʻo ivi. Falala ki he ʻOtua Māfimafi. Teau 18, 23 ʻo e veesi. Ko Sihova te ke tuʻa ki ai, te ke falala ki ai. Sio ange ā koe. Hā e meʻa ʻoku tau fiu ai he feinga ke tonu e fonua ko eni? Hā e meʻa ʻoku ʻeke ai? Hā e meʻa ʻoku tau hē pehē ai? ʻUluaki pē. Mole mei Tonga ʻa e meʻa naʻe tuku atu ki ʻolunga. ʻOku fakahā atu ki he kau muimui folau kotoa pē. Talamonū atu kiate kimoutolu. Ko e lolo ʻa Halaevalu ko e pē hono lea. ʻAlu ʻi ngāue ko eni ʻoku ou ʻi ai. Taimi lahi ange ʻeku nofo ʻi Haʻapai. Fanongo mai pē ʻoku ʻai e foʻi feinga ʻa Tele. Lī mai ki Vavaʻu ke ne kamataʻi. Tonu! Ko e hā hono ʻuhinga? Tuai pē hono lī mai, ko e fonua eni ʻoku laumālie maʻa mo tauʻatāina. ʻE ʻeke ʻi Tonga ʻEiki pe ko e hā e meʻa ʻoku huaʻi ai ʻa e loli meleni he hala, fonua tauʻatāina. ʻIkai lava ʻe Tonga, ʻikai lava ʻe Haʻapai, he ʻoku nau tokanga nautolu ki he paʻanga. Mālō ko e kei ʻi ai ha fonua ko Vavaʻu ʻi Tonga ke ne fakamaau mo. Fika fitu. Teʻeki ke ʻalu koe ia ʻo toʻa koeʻuhi ko e fika fitu ʻi Tonga. Ke toʻa koe koeʻuhi ko e ʻalu atu mei he lolo. Ke ke tau, ʻoku ʻikai ko hoʻo tau pē mai fitu. Tau ke aʻu hake tafa. Fakamolemole ko e ka tau malanga pō. ʻAu maʻa fakatuʻu pē hoku loto mo hoku laumālie. Meʻa ni ʻoku ou lotu ki ai neongo e vaivai e kiʻi lotu. Hā e meʻa ʻoku pehē ai pē ʻa Tonga? He ʻoku ʻi fē makatuʻu hala ia? ʻIkai ke u tala hingoa atu. Vakai hotau fale. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha foʻi piliki ʻo mālohi ʻe ka maʻi ai. ʻO pehē ai pē fale ʻo Tonga. Hangē ʻoku ʻalu e lotu ke lelei ange, kae holapa. Koeʻuhi pē, mole makatuʻu. Ngāue atu, hanga ʻo fai ʻa e finangalo ʻo e Tamai. Hala ne fou ai hotau ʻEiki, taau mo hono sevāniti. ʻAho kuo fingata. ʻE, 55 fai ke fai. Tuʻu mālōlō ki langi. Tamai, ko e kaveinga ē mo e taumuʻa. ʻIo. Ko hoʻo tamaioʻeiki kuo pole ke hoko ko e ʻakau tuʻumeʻa. ʻIo. Mau lotu ki he ʻAfiona. ʻOatu ia ke toʻukupu hoʻo ʻAfio. ʻIo. Ko homau loto ʻe ʻOtua. Ke ʻoatu kotokotoa ia ki he ʻAfiona. ʻIo. Koeʻuhi ko e pole ʻoku fai ʻe he tamaioʻeiki ko eni. ʻIo. Mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona, mau kau fakataha. Mālō. Fakafofonga mālōlō kaeʻumaʻā Tongatapu 7 mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau meʻa mai. ʻIo. Kaveinga ʻoku mau fakaʻamu ke ʻa he kahaʻu. Ko ha fonua ʻoku tataki ʻaki e moʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Kae hā, ka mau ongoʻi ʻoku nonga ʻemau nofo ʻoku fai. ʻIo. Tāpuaki mai ʻEiki ki he fāmili ko ē. ʻIkai ke mau tokanga mautolu ke lēkooti, tokanga mautolu ke tohi pē homau hingoa. ʻIo. Ko e ngāue ʻoku mau fai mei he ʻOtua, ʻoku fakamaau ia pea mei loto ʻitāniti. Moʻoni. Mamaʻo e fāmili ʻe ʻOtua, siʻi kau muimui folau ʻoku fai. ʻIo. Mau tangi pē ki he ʻAfiona. Pole kuo fai hoʻo tamaioʻeiki. ʻIo. Tuku muʻa ʻe ʻOtua ke hoko mai e Laumālie ʻo e ʻAfiona. ʻIo. Ka ke fononga he feinga ʻoku ne fai. ʻIo. Finangalo ʻe ʻOtua ke ʻave ia ki loto ʻo homau loto ʻe ʻOtua, ʻoatu ia ki he ʻAfiona. ʻIo. Hoko mai ʻa e ʻOtua e kelesi ʻa e ʻAfiona. ʻO foki moʻui kotoa pē kimautolu ki he ngaahi poto. Ka mau lava mai mei ai. ʻIo. Tuku ke mau hoko ʻe ʻOtua. Fakakai pē kimautolu ʻo taau pea mo e puleʻanga hoʻo ʻAfio. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kimautolu kotoa pē ʻo na hili e fai pē tangata. Piveni, ʻoku ou tui mahalo ʻoku lava ai pē mo e hono fakamāʻopoʻopo ʻe he faifekau e polokalama ko ia kuo ta fakahoko he ʻaho ni pea mo e kemipeini ko ia maʻa e kanititeiti, ka ʻoatu pē kiate koe naʻa ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke loto ke fakaʻosi ʻaki ka ta māvae toki hoko atu he faingamālie ka hoko. Ko ia ē Solo ē, pea u fakamālō atu hono. Ko e natula ʻemau takai he ʻū kolo. Ko ia. Ko e mau ō pē fakamāʻopoʻopo, ʻo kiʻi toa tutoa fakamāʻopoʻopo e kāinga ka kiʻi holo. ʻI ai e lea kanititeiti, lea mo Tongatapu 10, lea mo Tongatapu ʻuluaki, fakafofonga mālōlō Tongatapu ʻuluaki, pea mo au. Ka ʻoku fakamāʻopoʻopo maʻu pē he kau faifekau ʻenau talamonū. Kae ʻuhinga lelei foki ʻa e anga e fakatalanoa. Hangē ko ʻeku lau, ko ha toki kakai ia, pe ko ha vāhenga fakamā. Kapau ko ʻenau fola paame mo ʻenau hiva hosana, ʻoku ʻuhinga pē ko e ʻasi, ē? Ka naʻa mau hanga fakafaikehekehe ʻaki ʻemau fononga, ʻoku ʻikai ko e mau ō mai mautolu ko e ʻasi, ko e sino tinitale, mau ō mai mautolu ko e kaveinga, ke puleʻi lelei e kae tukuhau e fonua. Ko e ʻuhinga ia ʻa e kole, ke fakapotopoto ʻenau fili, ʻo fola mai ʻenau laʻi paame, koeʻuhi ko e kaveinga. ʻOku ou fakaʻekeʻeke holo e kaveinga e kau kanititeiti ko ē. Ko e ō pē ʻo fakatafe mai. Ko e ō pē ki loto ke fakatafe mai. ʻA ia ʻoku, ka ko hono moʻoni Solo ko e kiʻi taimi nounou ko eni. Ko ia. Naʻa mau fai e lelei taha te mau lalava. Naʻe mahino pē ko e ʻuhinga ko e taimi nounou he naʻe toki tāpuni pē Fale Alea pea mau toki folau mai. He mahuʻinga ia. He naʻa ku fai foki au ʻa e feilaulau tatau he ʻeku ʻalu ki Tongatapu 10, ē? Ko ʻeku sio, kapau ʻoku ʻikai ke mahuʻingaʻia Tongatapu 10, ʻa e kakai ʻo Tongatapu 10 ke puleʻi lelei, tau koto kulanoa ʻeku, tau kave ʻeku fai Fale Alea. He tau mani, ʻe fehālaaki ʻa Tongatapu 10, pea inu pē Tongatapu 10 ʻenau ʻa e nunuʻa ko ia, kae hao pē ʻa Tongatapu 7. Ko e meʻa naʻa ku ongoʻi ai, ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou fekaukauʻaki ki he ngaahi vāhenga kātoa. Ko e tuku pē ʻa Fale Alea pea mau hiki mai leva ki Vavaʻu 14. He fili siʻi ko eni ke nau hanga fakatokangaʻi ʻoku mau fekaukauʻaki. Heʻikai ke pehē ke tali pē Hiasei, pea Hiasei pea Vavaʻu 14 kae hao ʻa Tongatapu 7 ia mo Tongatapu 10. Ko e kātoa fakalūkufua, ē. Pea ko e ʻoatu ai pē Solo e kole ko eni ki he kau Vavaʻu 14 ʻoku nau ʻi muli. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga ke nau fakatōloloto mai ki honau ngaahi fāmili ʻi Vavaʻu 14. Ke nau mahuʻingaʻia he fili. He ko hono ʻuhinga, heʻikai ke hiki e ʻuhila ia ʻi Tongatapu ʻuluaki mo Tongatapu 10 pea nofonofo pē ʻuhila ia Vavaʻu kapau ko e fakalūkufua, mahuʻinga ke nau ongoʻi ʻetau fekaukauʻaki. Ko e taha foki ia ngaahi malanga ʻa Tupou ʻUluaki ʻoku fakaloloto ki ai ʻeku fakakaukau, ʻa e mahuʻinga Fale Alea ke tau mai talanoaʻi ai ʻa e kahaʻu. Ka ʻoku ʻikai ko e tau mai ʻo fakahouhouʻeiki ai. ʻOmai talanoa fefeka, talanoa moʻoni, pea talanoa ko e ʻohake fofonga e kakai. Ka ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki e lea ko eni ʻa e malanga ko ē ʻa Tupou ʻUluaki, mo kiʻi fakaloloto pē ki he fakakaukau e kau vouta mei Vavaʻu 14. Ko e pehē ko ē ʻe Tupou ʻUluaki ʻoku ʻauha ʻeku kakai he masiva ʻilo. Naʻa ku loto ke u ʻilo ko e hā e ʻuhinga e masiva ʻilo he mahino kiate au ia e taʻemāʻusia, ē? Mahino kiate au e taʻeako. Ko e taimi ko ē naʻa ku fekumi ai ē Solo ke kiʻi mahino ange kiate au ko e hā e ʻuhinga. He ko e mahalo naʻe kiʻi mei ongo lelei he 1875 pe ko e, he taimi ko ia, ni te ke tau poto he tohi mo e lautohi. Ka ʻoku ʻikai ke toe ongo lelei he taimi ni. Ka ʻoku ke ʻilo ʻeku laulau hifo, ʻa e mahino ko ē kiate au. ʻOku ʻikai ko e taʻeako ē pe ko e taʻemāʻusia. ʻA e ʻuhinga ko e fakalea ko ia. ʻOku ʻuhinga ia ko hoʻo ʻilo ki ai, ka ʻikai ke ke fai ki ai. ʻOku talanoa, ʻa ia pea naʻe pehē leva e anga hono fakalea ʻana ia. Koeʻuhi ke liʻaki e ʻilo. Te u liʻaki foki koe, pea te u liʻaki hoʻo fānau. Pea ʻoku ou fakatauange ki Vavaʻu 14. Koeʻuhi ko e maama, ʻoku tau fekumi, ke puleʻi lelei e fonua, ke ʻoua te nau liʻaki ʻa e kaveinga ʻoku heka he tuʻa e ʻasi. Naʻa iku liʻaki ai tautolu, pea liʻaki ai pea mo ʻetau fānau. Pehē anga e talamonū ki he teu fili ko eni Solo. Ko ʻene tuʻu ko eni taimi ni ʻosi ʻomau ivi, mau poto, mo mau meʻa kotoa. Ko e fononga ko eni ki he ʻaho fili, tuku kātoa pē ia ki he meesi ʻo e taʻehāmai. Pea ʻoku ou ʻofa atu Solo. Mālō ʻaupito. Piveni, hangē ko e lau ʻoku tau faʻa angamaheni ki ai. ʻOku tatau ai pē pe ko e hā, pe ko e taukete, pe ko e hā ʻoku hoko ko e kanititeiti. Kau kanititeiti ʻe toko fā ko eni, ʻe ʻosi ange, aʻu pē ki he Tuʻapulelulu, ʻoku kei siviʻi pē he kakai, he ko nautolu ʻoku nau fai ʻa e fili. Ka ʻoku hangē ko hoʻo kole ko ē ʻoku ke fai ki he kāinga 14 ʻi muli, ke fakaloloto atu e fakakaukau, pea ko e lava ia ʻetau polokalama he ʻaho ni ʻi Fakafofonga. Ta toki hoko atu ʻi he faingamālie, kapau ʻe ʻi ai ha faingamālie hoko, ke toki hoko atu ai, ʻe toki announce atu pē kiate kimoutolu ko ia kāinga. ʻOku ou fakamālō atu, ʻofa atu Piveni, pea mo e ngāue ʻoku fai mei Tonga na, pea ki he ʻamanaki foki ki folau ki he fāmili ki Fisi ʻapongipongi. Ka ta toki sio he taimi hoko mai. ʻOfa atu Solo. ʻIa. Fakamālō atu e kāinga kiate kimoutolu, ʻi he lava ko ia ʻa fakahoko ko ia ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni, heʻetau Fatufonua Foʻou. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou kau mai, lava ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou tui pē naʻe maʻu ha polokalama lelei, lava fai fakatalanoa ki he fakafofonga. Neongo naʻe ʻikai ke lava maʻu ha faingamālie ke fai ha fakatalanoa ki he kanititeiti, ko e ʻuhinga naʻe moʻua he ngaahi fatongia fakahoko. Ka ʻoku ou tui ʻe toki maʻu pē ha faingamālie, kapau ʻe maʻu ʻapongipongi, ʻe lava fakahoko atu pē ka ʻikai. Ko e ʻaho fakaʻosi pē fakapongipongi he kemipeini, ko e ngataʻanga ia ʻa e polokalama ko eni, ʻi hono mavahe ko eni kuo lava fakahoko atu ʻi hono kemipeini ko ia ʻa e polokalama ki he kanititeiti fika ʻuluaki ʻo Vavaʻu 14. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻa e kau sponsor, ʻo kimoutolu kotoa pē ka kāinga ʻoku mou kau mai ʻi he polokalama ni. Mou kātaki fakamolemole he ngaahi fehuʻi ʻoku ʻikai ke lava ʻo ʻoatu, Ko e kaveinga lalahi ʻe ua, kuo ʻosi meaʻi pē he fakafofonga, ko e ʻuhila, pea mo e lulutai, ʻoku ou tui ʻe toki ʻi ai pē ʻaho ʻe toki ʻoatu ai ha fakatalanoa ki ai. Ka mou meʻa ā, ʻofa ke mou maʻu ha poʻuli lelei ʻi he pō ni.